Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid akini, ɣer tedwilt akini, tadwilt-nneɣ anda nesɛa inebgi lḥerma, Mass Yidir Bellali, d anaẓur ameqqran, anaẓur-nneɣ i nḥemmel aṭas. Azul a Yidir, lɛeslama-k. Azul a Muḥend, azul akk i wid i ɣ-d-yettwalin akka tura. Ad sen-nefk akken i qqaren sslam si tmurt n Lezzayer. Mreḥba yes-k, tanemmirt i kemm i d-terriḍ i tiɣri-nneɣ, truḥeḍ-d ad d-tekkiḍ yid-neɣ, tadwilt-agi tettawi-d isallen ɣef la JSK, akken nettawi diɣenni, nebɣa, yeɛni, turin, s yes-k ara ass-agi ara nebdu ad tt-nessewseɛ i wayen nniḍen, yidles, ladɣa wid yettarun, wid iqeddcen ar tama n JSK, axaṭer JSK tesdukkel-aɣ diɣenni s waṭas. Oui, akken i qqaren, d nettat i ɣ-isburren tacḍaṭ-is, akken i qqaren, tezdi fell-aneɣ, yeɛni. Elle nous a couvés depuis asmi nella d imeẓyanen ar tura, akken i neqqar, tuɣal-aneɣ c'est un porte-drapeau. Voilà. Absolument. Yidir, ma tebɣiḍ ad d-bduɣ kan kra isallen ɣef la JSK, ad ten-id-awiɣ akkagi, d isallen ineggura i d-yeffɣen, umbeɛd ad d-nuɣal ɣur-k, ad nehder, ad nqeṣṣer, ad d-nawi, yezmer lḥal ad aɣ-id-ssiwlen, la wid ara aɣ-id-yessiwlen diɣenni, ma bɣan ad d-ikkin yid-neɣ, ad d-ssiwlen, ad k-id-steqsin akken diɣenni, ad steqsin ɣef la JSK, ma nezmer, ay nezmer ad ten-nǧaweb, ad ten-nǧaweb. Ihi, bɣiɣ kan, ruḥ ma tebɣiḍ ad d-tiniḍ awal. Non, d ayen yelhan. Voilà, akken yeqqar winna, yesɛa yiwen umeddakel-iw, mmi-s-nni lḥaǧa, yeɛni teɛǧeb-it, ay ad d-yini, on fait comme ça. Netta daɣen mi ara yi-d-yini lḥaǧa, c'est, on fait comme ça. Donc, on fait comme ça. D'accord, on fait comme ça. J'espère kan ad qwun ad d-rzun yid-neɣ ar dakini, ad d-ikkin yid-neɣ i tedwilt akini, anda ad d-nawi, ad d-nebdu s kra isallen, ladɣa ɣef la JSK, isallen i d-yeffɣen ineggura, i d-yeqqaren mazal la JSK txeddem aheggi-ines, d akini deg unnar umenzu n novembre, mazal ur terra ara ar wanda nniḍen, ur truḥ ara ar le stage akken d-qqaren kra, les stages balak ad d-ilin ar zdat, d acu ur neẓri ara, teffeɣ-d kan ass-akini kra n ttṣawer, ttṣawer akka i d-tettwalim, anda Franck Dumas yemlal-d d ileɛɛaben-is, yessemlal-iten-id, yexdem les entraînements d akini di tṣebḥit, deg unnar umenzu n novembre. Akka ad nesɛeddi kan tteswira-yakini diɣenni n yiḍelli, anda i d-mlalen daymen d Franck Dumas, asleɣmay n la JSK, anda xedmen leqdic-nsen, qedcen, xedmen, ttpreparin, ladɣa akken teẓram, la trêve ad tḍul kra, ayama d ass wis sin n meɣres i d-iteddun, anda ad telɛeb JSK contre Sṭif, akken teẓram, d timlilit iweɛren s waṭas, ladɣa imi ara nẓer belli mbeɛd les matchs iɛeddan, anda ur tfaz ara mliḥ la JSK, c'est un test d ameqqran, aṭas i tt-ttrajun bac akkenni ad terbeḥ. Bien sûr, nebɣa akk ad terbeḥ, voilà, atna ttheggin ileɛɛaben n la JSK bac ad rebḥen. Asali wis sin, d ayen yessefraḥen, d Racid Adɣiɣ, aleɛɛab aqdim n la JSK i d-yuɣalen ɣer tmurt, mbeɛd mi yexdem l'opération-ines di Fransa, yuɣal-d, lḥemdullah, yeḥla, yuɣal-d, nwala-t yiwet tteswira i d-ibanen imi d-yewweḍ ar wanafag neɣ amek i s-qqaren, l'aéroport n Lezzayer, anda t-id-yesteqbel uɣlif ilemẓiyen d waddal, neɣ ministre de la jeunesse et des sports. Ihi, lḥemdullah, mi d-yuɣal bxir wa ɛla xir, nettmenni-as ccfa, ad iḍul fell-as, ad yeḥlu, d wakk i s-nettmenni. Lexbar wis tlata, imahat d ayen icudden ɣer le prépare, mi s-qqaren, surfet-iyi, le formateur n l'académie-yakini n la JSK, d Guillaume Mulac, i d-yewwḍen ɣer Lezzayer, yewweḍ-d ar daki ar Tizi Uzzu, nwala-t yiwet tteswira, ihi ad yebdu leqdic-is ar tama n Fergani, Belḥsen, akked Gawawi, waqila, surfet-iyi ma ɣelṭeɣ, d nutni ay ixedmen l'académie-yakini, ɛla ḥsab Ɛli Fergani, i d-nnan fell-as di les médias, nnan-d belli atan yebda déjà anadi ɣef tid ara yekkin i l'académie-yakini, rezzun ar temliliyin i d-yettilin dakini di lwilaya n Tizi Uzzu. Ncallah kan mačči Tizi Uzzu kan, ad kemmlen ar Bwira akked Bgayet, d Bumerdas, imekwan nniḍen anda llan ileɛɛaben izemren ad kkin i l'académie-yakini. Di tɣamsa yeffeɣ-d yiwen lexbar sɣur aɣmis Ccuruq, i d-yennan akkenni belli Crif Mellal yerza ɣer tmecreḍt n At Leqṣer di Lbwira, anda Crif Mellal yewwi-d awal ɣef wamek i tetteddu la JSK, ɣef ar wanda tetteddu, ɣef wamek i tetteddu, d acu i yettwali aṭas n temsal. Yenna-d akkenni belli Mass Rebrab ad d-yerzu ssmana-yakini ɣer Tizi Uzzu akken ad yessers tajujurt tamezwarut n lebni le centre de formation n la JSK. Yewwi-d diɣen ɛla ḥsab Ccuruq, aɣmis akken Ccuruq, yenna-d akken belli Crif Mellal ur yebɣi ara ad yekki i la coupe arabe, yenna-yak axaṭer la coupe-agi ur tettekki ara i l'agenda n la FIFA, donc ur wami-tt ara, ur tesɛi ara lqima i la JSK, yenna-yak nekkni nebɣa ad nettekki i la coupe africaine, i l'Afrique, anda ad d-beggnen la JSK lqima-ines. Akken diɣen Crif Mellal yenna-d belli ad d-yemlil ussan-agi d-iteddun, netta akked uselway n la FAF, Mass Zetchi, u yebɣa ad d-ibeggen lɣiḍ-is ɣef yir l'arbitrage i d-yettilin i temliliyin i d-tili, i d-tili la JSK, ladɣa akken l'arbitre iɛeddan i d-yekkan, iqublen, yesselḥan timlilit gar la JSK akked CRB, Buxalfa, yenna-yak meɛruf ɣef tlufa-ines, ɣef wamek l'arbitrage-ines ur iṣeḥḥa ara, yenna-yak yebɣa ad as-yini, ad d-yini awal-is ɣef waya, ad d-ibeggen lɣiḍ-is zdat uselway n la FAF. Ihi, d tigi d lexbarat imezwura i bɣiɣ ad ten-id-awiɣ, mazal ad d-nuɣal ar lexbarat nniḍen, isallen nniḍen, yeɛnan tamɛict daki ɣur-neɣ, akked iɣenni ad d-nawi ɣef isallen ɣef l'agenda culturel d wayen yellan, ad nuɣal ɣur-s ar zdat. Ma d tura ad nuɣal ar inebgi-nneɣ lḥerma, Yidir Bellali, i d-iruḥen, yefka-yaɣ azal, ncallah, ad yesɛu azal kter. Imi d-yekka yid-neɣ i l'émission akka, bɣiɣ akka ar zdat, akka n win iqeddcen, ixeddmen ladɣa ayen lɛali, axaṭer ccna n Yidir, ccna tecbeḥ, ama d lmusiqa, ama d awal, c'est philosophique, llant leḥwayeǧ i ur nettemsefham ara. Meɛna, maɛlic, llant leḥwayeǧ lɛali nniḍen, ça me fait rire. Donc, a Yidir, amek, JSK, mazal tettsupportiḍ-tt am zik? Ah, bien sûr, surtout tura. Nekk zik. Wallah. Non, zik, xaṭer ur nessin ara, yeɛni, asmi lliɣ meẓẓiyeɣ maḍi, bon, JSK, JSK, bon, nḥemmel aballon, parce que imir-nni tturareɣ ula d nekkini, akkagi, nesɛa yiwet l'équipe i taddart et tout, mais ur nettrati ara le match n JSK. Ah oui. Voilà, même i tallit-nni, les années 70, voilà, c'était le week-end, c'était samedi, dimanche. Donc, ula nekkni, ur neqqar ara samedi, dimanche. Donc, on Donc, c'est l'occasion. Automatiquement, ad tafeḍ iman-ik di lstad. Bon, nkemmel akkenni, et puis mbeɛd, asmi akken i nennerna cwiṭ i leɛmer, nefhem belli akkenni JSK mačči d lfutbol kan, tuɣal d azamul. Donc, tuɣal tekcem, akken i qqaren, deg idammen akken nniḍen, mačči kan s leḥmala-nni n lfutbol neɣ n sport neɣ acu, tuɣal d azamul-nneɣ, tuɣal c'est un repère. I ɣ-tuɣal i nekkni, un repère identitaire, culturel, et cetera. Donc, ma d-tiniḍ JSK, mačči ma d-tiniḍ kan nruḥ ar stade. Donc, ad nruḥ ar din i wakken ad nban belli nekkni d Imaziɣen, d Leqbayel, et cetera, et cetera. Et je me souviens même, asmi yeɛni i d-nerra daɣen, nniɣ-ak imi i nettkemmil akkenni, cfiɣ, la coupe d'Algérie, di 5 juillet, la première coupe n JSK, anda 75 000 spectateurs bedden i lstad, ttɛeggiḍen Imaziɣen, donc tuɣal, nniɣ-ak, c'est un symbole de revendication, qqaren, culturelle, identitaire, et cetera. Et donc, icba-d Rebbi nekkini ar tura mazal-itt teṭṭef amkan-agi, amkan-is. Identitaire, culturel, et cetera. Donc, ulamek ara ur tettḥemmileḍ ara JSK. Icba-d Rebbi nekkini tura, ma d-tiniḍ ahat, ma truḥeḍ ar, isem-is, ar lestad, ur cukkeɣ ara ahat tura yella parti politique neɣ acu ara d-ijemɛen annect-agi, lɣaci i d-jemɛen JSK, ma truḥeḍ ar nekkini 20 000, 30 000, 40 000 spectateurs. Oui. D ayen yessefraḥen, d ayen yelhan. Amek i tettwaliḍ tura la JSK attan en deuxième place, malgré la jeunesse, l'équipe-ines, melmi kan i tt-id-iɛawed Crif Mellal imi d-yewweḍ, iɛawed-d l'équipe akini pratiquement en 7 mois akini. Attan en deuxième position, u ḍemɛen les supporters n JSK ad taẓ ar zdat. Alors, amek i tt-ttwaliɣ akkagi, iwra-d Rebbi, yerna c'est sûr, c'est certain, belli Crif Mellal tura yuɣal, il a compris, yefhem yiwet lḥaǧa, belli tura un club de football, ilaq ad yili, c'est comme une entreprise. Yettsemma ayen akka, amek ara telḥu terbaɛt n lfutbol, neɣ n wayen nniḍen, ilaq ad tesɛu ayen umi qqaren les systèmes de management. Absolument. Un système de management de la ressource humaine, de la communication, et cetera, et cetera. Il a compris ça. Absolument. Ilaq JSK ad teddu am akka teddunt akk les équipes ileɛben i tmura nniḍen, yeɛni yetqeddmen akter-nneɣ, ladɣa les équipes européennes. Oui. Donc, yewwi-d vraiment l'idée-agi. Donc, tura, amek i ttwaliɣ, c'est une start-up. C'est-à-dire, c'est une petite entreprise ara démarrer, et cetera. Donc, nekk akka ttwaliɣ, yeɛni, yewwi-d vraiment les systèmes de management, hein, yexdem, c'est un projet, donc il faut savoir comment gérer un projet, et cetera. Netta, ilaq ara tura, dɣa imir kan, meḥsub am akken ama teẓẓuḍ ttejra. Tura ilaq azekka-nni ad d-tefk lfakya. Xaṭi. U yebɣa diɣenni, yebɣa ad yerr le football akini, c'est du spectacle. Mais bien sûr. Mačči d amennuɣ neɣ d ayen. C'est un spectacle, un beau spectacle, anda imdanen ad leɛben, ad ferḥen, ad sdifulin, ad ffɣen, ad snuffsen, imi ara d-ruḥen ar lestad, ssaweḍ ula tulawin ttruḥunt tura ar lestad umenzu n novembre. Axaṭer tura le football, axaṭer mkul tallit tesɛa le système de management-ines. Oui. Tura, bien sûr, ilaq ad yili, ad yettekki kullec deg-s. Ad yili spectacle, ad yili lɛezz, lḥerma, win ara truḥeḍ. Ad d-uɣalen tallit-nni anda ara truḥeḍ ar lestad, ilaq ad twaliḍ du beau football, ilaq ad twaliḍ, ad tiliḍ en sécurité, et cetera. Absolument. Alors, annect-agi, iwra-d Rebbi nekkini, c'est un très, très bon projet. Oui. Awi-d ufan ad nefhem belli le fruit ur t-nṭammaɛ ara tura. Oui. Xaṭer mačči imir i tt-teẓẓiḍ, imir-nni ad tt-tɣellteḍ. Oui. Le fruit, netta, nniɣ-ak ixdem-itt, bon, c'est une petite entreprise, donc c'est un petit projet, swayes yebda. Oui. Donc, ilaq d'abord l'assise, la base-ines. Oui. À très court terme, ilaq ad yexdem vraiment, ad yesɛu une équipe. Mbeɛd, à moyen terme, ad ifiksi les objectifs nniḍen. Qal ad awiɣ championnat, ad awiɣ la coupe, ad leɛbeɣ tihin, ad xedmeɣ tihin, et cetera. Mais mačči du jour au lendemain. Nekk wala d Rebbi kan i s-yettwala. Et moi, je suis vraiment content que ça se passe comme ça pour la JSK parce qu'elle en avait vraiment besoin. Akken qqaren, il revient de loin. Absolument. Voilà. Eh ben, tanemmirt-nnek, bɣiɣ kan ad d-smektiɣ wid i ɣ-d-yettwalin, tzemrem ad aɣ-d-tessiwlem, u ad d-tikim i tedwilt-akini, ama s tilifun, ama s l'appel vidéo, niqal cerḍeɣ fell-awen l'appel vidéo, maɛlic, atan neqqel ar deffir, inwet-d kan s tilifun, win yebɣan ad d-ibin, ulac fell-as. Donc, tzemrem ad aɣ-d-tessiwlem ar wuṭṭun 07 72 13 88 88, s ttawil n Viber i axir, parce que s ttawil nniḍen yettaɛraḍ bac ad ken-id-nesɛeddi, tilifun akka ordinaire. Donc, ssiwlet-aɣ-id s ttawil n Viber, akka par micro-ordinateur, anda nezmer ad d-tinim ṛṛay-nwen. Aql-aɣ nhedder ɣef la JSK, nhedder ɣef yidles, nhedder d unaẓur-nneɣ Yidir Bellali, a wen-d-nesɛeddi kra n tuɣac-is, u diɣen ad d-yehder ɣef umaynut sɣur-s, ladɣa deg wayen yeɛnan tamedyazt, imi d-yessufeɣ, yessufeɣ-d, amek i s-qqaren l'album tura, Yidir? L'album kan i s-qqaren wagi. Yessufeɣ-d l'album. C'est international. Tamedyazt, c'est philosophique. Mi ara waliɣ les chansons-ines, nekk ur tabaɛeɣ ara mliḥ tamedyazt, ḥemmleɣ tamedyazt-nni kan courte, amek i s-qqaren akken i tidak. Tameẓyant. Voilà, voilà, tin akken i ḥemmleɣ, akka am tin n Si Muḥ Umḥend. N Si Muḥ Umḥend, voilà. Donc, mais imi ara tesleḍ tuɣac n Yidir Bellali, ad twaliḍ c'est de la philosophie, les mots sont recherchés, la musique elle est douce, c'est formidable. Voilà, c'est dommage kan ilaq amer développer en ligne, takini akkit. Tzemreḍ les CD-inek ad alin, ad awḍen un peu partout, neɣ xaṭi, a Yidir? Tura, akken nekkni nxeddem ɛla ḥsab akken nufa, akken yeqqar Lmulud Mɛemmri, mačči akken nebɣa. D ṣṣeḥ. Donc, amer ad naf ttawilat nniḍen ad nexdem yis-sen, pourquoi pas, tura, voilà, ad nxeddem s ttawilat-agi yellan, mazal kan akken i k-nniɣ, voilà, l'album, disquaire, d ayagi kan uɣur i nessaweḍ tura. Ma neqqel-d kan a Yidir ar l'album akini ajdid i d-tessufɣeḍ. Amek i s-teqqareḍ, semmaḍ-as Tawekka waqila. Oui, semmaɣ-as Tawekka. Tawekka, wacu d tawekka akini? Alors, yeɛni ma tebɣiḍ xedmeɣ ccɣel, ama d-tiniḍ, llan deg-s tlata isefra ɣef tawekka-agi. C'est-à-dire, mkul yiwen fkiɣ-as udem. Oui. Yeɛni, meyyzeɣ akk, imi teqqareḍ akka tikwal, sderwiceɣ, mačči sfelsifeɣ. Oui. Alors, xemmeɣ akken i nniɣ-d, yeɛni, tura ma tazzla-agi akk akken nettazzal i ddunit, ruḥ ar da, yelha, bien sûr, nusa-d ar ddunit i wakken mkul yiwen ad ixdem ayen umi yezmer, ayen ɣur yessaweḍ, akken iweɛɛa, et cetera. Ad d-yefk tazmert-is i wiyaḍ. A wi d-ufan, mkul amdan ad iḥaseb iman-is, ad s-yini, un certain, akken i qqaren, un certain âge, ad s-yini d acu i d-fkiɣ tura nekkini i la société. Ilaq ad nḥaseb iman-nneɣ nekkini, xaṭer ma tɛeddaḍ kan i ddunit, ur yelli wacu d-tefkiḍ i waytma-k, neɣ ama i la nature, ama i umdan, ama i yiɣersiwen, ama. Absolument. Ṣafi, xemmeɣ-as akk i teqsiṭ-agi, amek nniɣ-d, meɛna, axaṭer nekkni ass-nni ma nemmet, d acu yettṛajun d amezwaru, d tawekka-nni akk ara yebdu seg-neɣ, mbeɛd sin akkin, ça sera autre chose. Voilà. D ṣṣeḥ. Tesmektayeḍ-iyi-d yiwen uḥbib diɣenni, Ɛli Ḥeǧǧaz, yexdem lfilm-ines, isemma-yas I kečč d acu i txedmeḍ? I kečč d, bon, voilà. Lfilm-nni-ines ixdem, imi ara yebdu, ad d-yessken même inna-ten ibeɛɛac d lqaɛa, xeddmen akk, qeddcen deg uxxam. Umbeɛd yenna-ak, i kečč d acu i txedmeḍ? Oh, nniɣ-ak-d akkagi, c'est vrai, d tagi d-yusan ar lbal-iw, nniɣ-as, abeɛɛuc yewwi-yaneɣ-d. Tizizwit tewwi-yaneɣ-d, iɣersiwen akk wwin-aɣ-d, imɣan. Wwin-aɣ-d, amer mačči d imɣan, ur nettidir ara, ur nsett ara s kra n wayen yellan, yeɛni, di lqaɛa, s ufella n lqaɛa, ama d aɣersiw, ama d imɣi, yewwi-d i l'humanité. Mais l'humain, d acu d-yewwi i l'humanité, neɣ d acu d-yewwi uɣersiw, neɣ d acu d-yewwi i yimɣi, neɣ d acu yexdem, et cetera. Hata yeɛni wamek i steqsaɣ. C'est ça, eh oui, c'est une grande question, hein. Eh oui. Amer kul yiwen yettḥasab iman-is à la fin de la journée. D acu swayes, ayen akk i d-yexdem di la journée, d acu swayes ara yesfaydi umdan? Absolument. Est-ce que yewwi-d ayen swayes ara yesfaydi umdan, neɣ uɣersiw, neɣ, voilà. Ad yexdem kra akka. Voilà, kra inefɛen. Voilà. Amer nesteqsay akk iman-nneɣ, nettḥasab akk iman-nneɣ ɣef annect-agi. D ṣṣeḥ. Voilà, newweḍ akken i qqaren, nezmer ad d-isemmi yiwen, ay amdan. Voilà. Mi txedmeḍ yiwet taɣect a Yidir, un peu philosophique, tesseḍsay tiswiɛin, tesseḍsay mi diɣen terwi-yi, imi s-ittawi tinna, amer ulac lxedma, amer ulac, amek akken i s-tsemmaḍ? Saɛid Uzanzani. Saɛid Uzanzani, voilà. Alors, tinna, vraiment, amek i k-id-truḥ l'idée-akini? Iḍ tcudd-d ar wayagi d-qqareɣ akkagi. Nekkni tura, akken qqaren, on a tendance à ne pas être actif et surtout à ne pas être créatif. Donc, neqqar-as, nekkini, bon, c'est par ironie, c'est une, i d-qqareɣ akkenni, amer, acḥal telha ddunit amer ulac lxedma, acḥal telha ddunit amer ulac lmut, amer ulac aṭas n leḥwayeǧ, et cetera. Donc, c'est un peu, c'est relatif à cette question-là. C'est-à-dire, xaṭer ma akka ttwaliɣ nekkini akk imdanen, ma ttafen akk, ad tt-rren kan i tguni, i yiḍes, i lmakla, i winnat, et cetera, mais sans rien donner, sans rien faire. Voilà, tout ça, ça m'a interpellé, donc, xedmeɣ, la vie, il faut travailler. Dans la vie, il faut travailler. Non, il faut produire, il faut donner à l'humanité. Voilà. Am akken i teqqimeḍ kan ad tettṛajuḍ deg wiyaḍ ad k-id-saken. Non, eh oui, ilaq mkul yiwen ad d-yawi ayla-s. Am akken ad tbennuḍ, ilaq arraw-ik akk mkul yiwen ad d-yawi taɣijurt-is, mkul yiwen ad d-yawi wa d ṛṛmel, wa d ssiman, wa d aman, wa d ayen, akken ad yali uxxam-nni. Et ddunit aussi, akkagi, imdanen akk, d argaz neɣ tameṭṭut, ilaq ad d-awin akk, kul yiwen ad d-yawi ayen umi yezmer, ɛla ḥsab tamusni-s, et cetera. D awal lɛali. Ihi, a Yidir, ma tebɣiḍ, ad sen-tt-id-nesɛeddi, ad tt-slen, Saɛid Uzenzani-yakini, i wid ɣ-id-isellen, i wid ɣ-id-ittwalin, d acu i twalaḍ? Akken tebɣiḍ. Ça me dérange pas. On fait avec. On fait avec. Et on fait comme ça. On fait comme ça. Ihi, ad wen-d-nesɛeddi taɣect n Yidir Bellali, Saɛid Uzenzani, sewwet-as d yiwet taɣect melliḥen s waṭas. Saɛid Uzenzani, amḥayni, axir-i yiwet n lfuḍa s uṭabli. Saɛid Uzenzani, amḥayni, axir-i yiwet n lfuḍa s uṭabli. Acḥal i telha ddunit amḥayni, i lukan ulac lmut amḥayni, iḍes lmakla d tissit amḥayni, ad nebdu ccetwa tafsut amḥayni, aqerru-nneɣ di tcacit amḥayni, iɛeddan fell-aɣ nettu-t amḥayni. Saɛid Uzenzani amḥayni, axir-i yiwet n lfuḍa s uṭabli. Saɛid Uzenzani amḥayni, axir-i yiwet n lfuḍa s uṭabli. Acḥal i telha ddunit mḥayni, i lukan ur tettfaka mḥayni. Ilemẓi lakked tlemẓit mḥayni, i sin ur ttimɣuren ara mḥayni. Ad ttbuddun tanefsit mḥayni, acemma ur ten-ittxaṣṣa ara mḥayni. Ssaɛid uzenzani mḥayni, axir-iyi wezn lfuḍa s uṭabli. Ssaɛid uzenzani mḥayni, axir-iyi wezn lfuḍa s uṭabli. Acḥal i telha ddunit mḥayni, a wid d tid ur neẓri mḥayni. Ad nettazzal taṣebḥit mḥayni, ad nettqeggil i ubeḥri mḥayni. Ad nesteɛfuy tameddit mḥayni, ɛawaz tayri i tziri mḥayni. Ssaɛid uzenzani mḥayni, axir-iyi wezn lfuḍa s uṭabli. Ssaɛid uzenzani mḥayni, axir-iyi wezn lfuḍa s uṭabli. Acḥal i telha ddunit mḥayni, i lukan ulac lxedma mḥayni. Ad nettḥewwis i lebda mḥayni, iḍes-nneɣ di lexla mḥayni. Leɛtab d lhemm iwumi-t mḥayni, ur asen-nezmir ara mḥayni. Ssaɛid uzenzani mḥayni, axir-iyi wezn lfuḍa s uṭabli. Ssaɛid uzenzani mḥayni, axir-iyi wezn lfuḍa s uṭabli. Ziɣen ddunit d tikerrac mḥayni, si zik-ines tessewḥac mḥayni. Iyyaw ad nbedd ay arrac mḥayni, ma neqqim akka ulac mḥayni. Ur ttṣafen ara imcac mḥayni, ur iteẓẓeg uqelwac mḥayni. Ssaɛid uzenzani mḥayni, axir-iyi wezn lfuḍa s uṭabli. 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 Ssaɛid uzenzani mḥayni. Tanemmirt i Yidir Bellali i d-yekkan yid-neɣ, ad nesɛeddi-d taɣect-agi Ssaɛid Uzenzani. Nekk, pour moi, elle est philosophique. C'est vrai, yenna-d, meɛna-s, il faut travailler dans la vie, bac ur d-nlul ara bac ad neqqim. Nebɣa akk ad neqqim, ad neqqim ur nettimɣur ara, ad neqqim kan à un âge bien, bien. Oui, ad nxeddem, ur nxeddem, ur nettmettat, ur nettimɣur, ad nsett kan, ad nettess, ad neggan. Voilà. Donc, il faut travailler. Ah oui. Il faut travailler, voilà. Ur ẓriɣ ara, nwulef tadwilt-agi, nxeddem-itt-id ɣef 9. Ɣef 9 n yiḍ, umbeɛd nesseqsi-tt-id, nerra-tt-id ɣef 20h30. Yenna-yas pour permettre llan kra n balak ad ɛelmen, ad walin ciṭuḥ, ad ruḥen ad ṭṭsen, taggara, nexṣer widak, nexṣer widak. Maɛlic. Ɣur-aɣ, nekkni nesɛa yiwen, nesɛa ɣur-neɣ yiwen n umkan hna, gar Ɣaza d, mačči d Ɣaza, gar Tbucict d yiwet n taddart akkenni. Alors, yenna-yas ur yerbiḥ Rebbi, ur yenzi Rebbi. Voilà. Ẓriɣ ma teqqarem. Oui, oui. Alors, yeɛweq anda ara yerr. Tura ad tt-nerr 20h, 21h, ur neẓri ara. Nekkni ad nexdem melmi wɛa ad nexdem l'émission. Non, mais non, aql-ak principe-nneɣ on est libre, neɣ xaṭi, Yidir? Oui, aql-ak, bon, c'est nnuba à son début, donc si, voilà, on apprend, on apprend. Ouais. Beɛd ad d-iban acu d l'horaire ara yili. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ diɣen, ad smektiɣ diɣen i d-isellen, nekkni tadwilt-agi fait partie d'un autre travail i nxeddem di cabinet de télévision, i xeddmeɣ nekkini principalement di cabinet de télévision, anda ttawiɣ-d ɣef aṭas n yeḥricen, mačči kan la JSK, xas yeɛni fkiɣ-as ddḥis cwiya la JSK, imi walaɣ xeddmen lxedma tazedyant. Nniɣ-as ilaq ad d-kkiɣ xas ciṭuḥ akken zemreɣ, d ayagi i ttazzaleɣ akka, ttɛawaneɣ cwiya, ttɛawaneɣ-d les informations, ttadreɣ ɣef la JSK, ladɣa imi ara leɛben dakini. Mulac lexbarat nniḍen, ilaq ad tazneḍ, ilaq daymen ad tettiliḍ, ad tazzaleḍ ɣer yimḍebbren n la JSK dakini, ma tufiḍ, ma ur-ten-tufiḍ ara, tiswiɛin yuɛer bac ad d-tawiḍ lexbar. Bon, nekkni nefteḥ tiwwura, nenna-yasen i ṣṣḥab la JSK, ma tebɣam ad d-txebbrem, ad d-tefkem ayla, ssiklet-aɣ, nekkni ur neṭṭalab ara favoritisme. Yettɣiḍ-aɣ mi ara nwali favoritisme daɣen nniḍen, ama d la JSK, ama d wayen nniḍen. Nettwali lexbarat, aṭas i d-yesseffɣen lexbarat, nekkni ur tent-nessen ara, ur neẓri acuɣer. Neḍmeɛ, yeɛni, ṣṣḥab la JSK, ma bɣan ad d-fken, ad ɣ-id-xebbren ula d nekkni tiswiɛin ad d-inin leḥwayeǧ dakini, ur nsell ara alamma ffɣent-d. Alamma ffɣent-d dinna, ad nwali d'autres médias ḥeḍren-tent-id, nekkni ur tent-id-neḥḍir ara, ur neẓri ara acuɣef. Ur neẓri ara, ur neẓri ara. Donc tadwilt-a n la JSK ad tkemmel akken nezmer, ad nexdem akken nezmer, ur nḥerres yiwen, ur iḥerres yiwen. Ma d leqdicat nniḍen, ad ten-nexdem akka, d inaẓuren-nneɣ, imedyazen, kra win yesɛan kra, mreḥba yes, ad d-yawi ar dakini, ad t-id-nemlil, ad nexdem direct yid-s, ad nehder sans problème. Ad nuɣal ar Yidir, d acu i d amaynut a Yidir? Amaynut, xedmeɣ-d kra n tsuqilin, les traductions n sin yimyura. Yiwet d tameṭṭut, si l'Équateur, qqaren-as Rocío Durán Barba. Donc, rriɣ-d sin ar teqbaylit. Yiwen qqaren-as Awal n ṣṣeḥra, donc, Le Verbe du désert. Wayeḍ qqaren-as Qu'est-ce que le sacré ? Tagi, c'est une question philosophique qui s'est posée, sya ad d-tihiri fell-as. Wayeḍ, amyaru wis sin, Ǧebran Xalil Ǧebran. Winna rriɣ-d xemsa si tektabin-is, rriɣ-tent-id ar teqbaylit. Oui. Voilà, wigi ffɣen-d di septembre-agi iɛeddan. Nek i février-agi, le 3 février, yeffeɣ-d l'album-agi, Tawekka. Voilà, donc, d isefra, voilà, c'est, mais qqaren-as le slam waqil i s-qqaren tura. Donc, d isefra s lmusiqa, voilà. Lmusiqa. Voilà, avec, Ẓriɣ ara ma nezmer ad nesɛeddi akka kra. Balak ar deqqal. Neɣ ar deqqal, ma tebɣiḍ. Ad nesɛeddi? Ẓriɣ ara ma zemreɣ kan ad t-id-uqmeɣ dihina. Le CD, surfet-iyi. Aywa. Voilà, rajit kan, rajit kan. Rajit, un instant. Ad nexdem ttawil-agi, surfet-aɣ kan, c'est un peu, nxeddem CD en même temps, CD. Ma d-yali. Voilà. Nxeddem ad d-yali. Dɣa nekk CD-inu, yerna xaṭer. Nwali. Le temps ad newjed. Ma yella kra ad sen-d-nini. Acḥal i isefra yellan deg-s? Alors, llan deg-s 18, 17 plutôt. 17. 17 isefra. Voilà, donc akken i k-nniɣ nxeddem-asen, D acu i t-id-ttawin akk? Aṭas, c'est-à-dire d isentalen imxallafen. Alors, yella wagi, tawekka-agi, ɣas ma, lewṣaya, ur ẓriɣ, ul-iw, afrux, tigdi, war taggara, yeɛni, llan. Anwa i twalaḍ ad t-id-nawi d amezwaru? Xaṭer llan wid ɣezzifen, yeɛni bezzaf. Tura ma tebɣiḍ, nekkini xaṭer seg ur ttwaliɣ ara ar din. Ttwaliɣ ara din. Ur ẓriɣ ara kan ma yella le numéro 9-nni timeqwa, ma yella, voilà. Ma timeqwa. Voilà. Ɣef lemri-w mi ara d-tersemt, s leɛqel i d-tettecgemt, tbeqqumt deg-s ad teckunṭḍemt, ur tbeqqumt ara ad d-tṣubbemt. Teẓramt ɣef yiri mi ara d-tawḍemt, am nekk ad temmtemt. Lemri-nni yumsen, i iɣelqen, i iceqqen, ur tessarden, ur tesfiḍen. Tettekksemt-as leḥzen, tettcebbiḥemt-tt s wunuɣen zelgen, lewsex d uɣebbar ad kksen. Tikwal, abrid-nkent ɣezzif, yetteɛraq-akent usurrif, yesluɣuy-ikent wurrif. Lǧerra-nkent ad d-tegri ɣef lemri, fell-akent amzun d inigi n ccwami i s-d-ǧǧant cctawi. Tikwal, deg ubrid-nkent tḥebbsemt, yetteɛǧab-ikent lḥal, tettezmumugemt, am tɛeqqucin i tettemceɛɛulemt, am wakken deg-i i d-tettmuqulemt. Tebɣamt ad iyi-tissinemt, akken i kent-ɣaḍeɣ, i yi-tɣaḍemt. Ɣef lemri-w mi ara d-tersemt, ttwaliɣ-kent tettnejbademt, tettemlilimt, tettleɣwayemt, amzun d ccḍeḥ i d-tceṭṭḥemt. Wissen ma d tayri i yi-d-tettbegginemt, neɣ d asedhu kan i yi-tessedhuyemt. Ɣef lemri-w mi ara d-tersemt, s ttawil i yi-d-tesṭebṭubemt, si tirga-w ad yi-d-tekksemt. Ttwaliɣ-kent txelɛemt, tḥeznemt, fell-i tettaggademt, tettɛawazemt, tbeqqumt ad d-tkecmemt, ad yi-twansemt, ad yi-tḥenncemt, ad yi-tezzuznemt, ad yi-tessudnemt. Akked tiyaḍ mi ara d-temlilemt, d imducen i tettacaremt, tettakemt-d tudert d usirem i wul awḥid yenɣa umenni, tettuɣalemt-as d imeṭṭi. Fell-akent uriɣ asefru s wugur, ara kent-id-yekksen si tatut, ara kent-id-yessersen si tagut. Ttxil-kent, awimt-iyi-d ttbut, ma ad iyi-d-yeqqel ṣṣut, swayes ara ssiwleɣ i lmut. Ouais, ouais. La musique, elle est douce. Ur ẓriɣ d acu i yi-ttraǧun, ur ẓriɣ d acu i yi-d-ttmuddun, d afus yettḥuddun, neɣ d tamrart yettcuddun. Ur ẓriɣ ansi d-yekka waḍu, ttuɣ amek i d-yetthubbu. Tabuciṭant i d-iyi-wwin, fell-am tessebɛed-iyi akkin. Ttuɣ belli tafsut tesɛa azal, ɣas akken ajeǧǧig ttwaliɣ tikwal, tudert-iw d ccetwa qessiḥen. I wakken ad sseḥmuɣ, d acu i yi-ilaqen? Yidir a xuya, yeqqar s trumit, tu es bien inspiré, hein? Tettruḥu-d akkagi tikwal, neɣ d aderwic-nni. Tettruḥu-d akkagi, donc, Amek i tettruḥ l'inspiration? Wallah, ad k-d-iniɣ, ula nekkini aṭas i steqsayeɣ akkagi amek i d-tettas, ur ẓriɣ ara. Kan, voilà, des fois, ad qqimeɣ, non, ad yili uxemmem, ad iliɣ ttxemmimeɣ, ad iliɣ akkagi, et cetera. Tecɣeb-ik ḥaǧa. Voilà, et puis voilà. Mbeɛd ad kra yekka ad d-yeffeɣ, donc ur tuḥtameḍ ara. Ad ɛeddiɣ ad t-aruɣ, voilà. Ad tteffɣen-d akkagi. Mais nekkini beaucoup plus akkagi d isteqsiyen, yeɛni mi ara testeqsiɣ iman-iw aṭas ɣef aṭas n temsal, dɣa yiwwas yiwet deg-sent ad d-teffeɣ d asefru. Ad d-teffeɣ d asefru. Absolument. Eh oui. Et c'est ça, kul yiwen amek, l'inspiration, c'est vrai, c'est le vécu quotidien, ma tettwaliḍ, voilà, deg tuqemt ḥaǧa, umbeɛd amek ara tt-tqableḍ. Kul yiwen s wacu i tt-yettqabal. Wa yettqabal s ma akka k-nniɣ, steqsayeɣ iman-iw, ma ttmuquleɣ, cukkeɣ daɣen, ahat, il y a un petit secret, c'est-à-dire, tamuɣli, nekkini ma ttwaliɣ leḥwayeǧ iḍerrun zdat-i. Tzemreḍ ad tent-twaliḍ keččini. Aql-aɣ nettwali-tent i sin. Meɛna nekk isteqsiyen i steqsayeɣ iman-iw ɣef leḥwayeǧ-nni i ttwaliɣ, balak mačči keččini, i keččini balak c'est normal akk leḥwayeǧ-nni. Mais nekkini ttasen-iyi-d isteqsiyen amek wihin, ayɣer wihinna, ceci, cela, et cetera, et cetera. Absolument. Donc d annect-agi umbeɛd i d-yettaken akkagi l'inspiration-agi. Absolument. Voilà, am akka i k-d-nniɣ seg lina, nekkini ma ttwaliɣ yal abeɛɛuc yettawi-d, tizizwit tettawi-d, winna ixeddem, winna yettawi-d, yettak-d i l'humanité, nekk steqsayeɣ akkagi. Ma ttwaliɣ-ten belli qeddcen-d, ttawin-d. Absolument. Balak keččini twaliḍ normal, twaliḍ afrux yettafeg, twaliḍ tizizwit tettafeg, tizizwit tayeḍ, normal kan akken. Nekkini steqsayeɣ iman-iw, win acu ixeddem par rapport ar ɣur-i, yif-iyi, ayɣer nekkini ur xeddmeɣ ara, voilà. Par exemple, yeɛni, d wagi d isteqsiyen, yal lḥaǧa ma ttwaliɣ, ttasen-iyi-d isteqsiyen s waṭas, voilà. Absolument. Eh ben, akka, ad d-nuɣal ar JSK ma tebɣiḍ. Ah oui. Ad d-nuɣal ɣef ccna akked JSK. Ur ẓriɣ ara kečč ma ur tecniḍ ara ɣef JSK. Nekkini xaṭi, ur cniɣ ara ɣef JSK. Nekkini JSK ḥemmleɣ kan ad mmeslayeɣ fell-as akkagi. Bah, en tant que supporter, yeɛni de la JSK, et puis am akken i k-d-nniɣ zgelli-na, JSK en tant que repère. Déjà, oui, imi d-bdiɣ akkenni, d asmi bdiɣ sɛiɣ 20 ans, 21 ans, akkenni, tuɣal-iyi c'est un repère. C'est un repère identitaire, culturel, et cetera. Oui. Ce qui fait, d annect-agi ḥemmleɣ, akka mi ara yili wawal ɣef JSK neɣ acu, nekkini ttawiɣ-d awal ɣef, mačči kan score, terbeḥ, et cetera. Bien sûr, winna yelha, et cetera. Mais nekkini ḥemmleɣ ad mmeslayeɣ ɣef la portée, ad d-iniɣ, sociale, sociologique, culturelle et identitaire de la JSK. Absolument. Wali-d Rebbi, annect-agi ur t-sseqdacen ara s waṭas. Nettmuqul kan ma terbeḥ, ma texṣer, ma nruḥ ar la Coupe d'Afrique, neɣ nruḥ ar wihin, ar wihin. Annect-agi akk yelha, bien sûr, nekk bɣiɣ, ttwaliɣ, ferḥeɣ, et cetera. Mais daɣen ur ilaq ara nettu belli JSK d azamul nniḍen. Absolument. Donc, nekkini, c'est le côté-nni i yi-yettaɛǧaben. Absolument. I tuɣac n JSK, tecfiḍ akka, tzemreḍ ad d-teḥkuḍ ma yella tessneḍ kra, anwa i iɣennan d amezwaru, anwa i iɣennan, Oui, voilà. Leɣna, donc, leɣna f les équipes, ayen. Donc, JSK, nniɣ-d daɣen tesɛa le côté-agi culturel, neɣ mačči d les scores-nni, neɣ d les performances-ines, daɣen, wid iɣennan fell-as, nekkini akkagi de mémoire, iwala-d Rebbi, d Muḥend Saɛid Ubelɛida fell-as yeɛfu Rebbi. Yeɛfu Rebbi. Donc, yexdem une chanson fell-as. Donc, yexdem asmi, i lawan-nni asmi yella zi, et cetera. Iwala-d Rebbi 63, yeɛni, mu yeǧǧa ara. 63 iɣenna. I yexdem, yeɛni, la chanson. La chanson. JSK, umbeɛd daɣen yerna yuder-itt-id di la chanson Abeḥri s sslam i warrac tmurt-iw. Oui. Bon, syin akkin, leḥqen-d, bien sûr, inaẓuren-nneɣ imeqqranen. Ufan-d awal ɣef JSK, ufan-d imir-nni meḥsub, am akken i k-nniɣ, asmi dɣa nḥuss réellement, JSK tekcem d azamul officiel de la revendication identitaire amazigh, et cetera, et cetera. Donc, winat, Lewnis Ayt Mengellat, Meɛṭub Lwennas, fell-as yeɛfu Rebbi, Lwennas Xelwi, d wiyaḍ nniḍen, et cetera. Absolument. Daɣen syin akkinna, tella la chanson féminine ɣef JSK. Daɣen llant tlawin iɣennan ɣef JSK. Oui, oui. Alors, tamenzut, ur zmireɣ ad k-d-iniɣ anta i d tamenzut deg-sent, mais à peu près, je suis certain belli d Ǧamila. Ǧamila. Ad yesseɣzef Rebbi leɛmer-is. Inchallah. Syin akkinna terna-d Anisa. Anisa daɣen texdem une chanson ɣef JSK. Tin i irid Rebbi les années 80. Et taggara-agi waqila Yasmina aussi a chanté, Yasmina tɣenna, oui, tɣenna, tɣenna une chanson ɣef la JSK. Donc, twalaḍ tura amek yeɛni JSK tuɣal tekcem di le domaine n ccna. Tura, ǧǧa-k-in i wid yessefran ɣef JSK, c'est-à-dire widak-nni, daɣen ayen din i ixedmen akka, yessefran ɣef la JSK. Ma yella d wid yecnan, yeɛni, akka, en général, ɣef un club sportif, neɣ ad d-nini un club de football, winna iwerra-yi-d Rebbi d Lḥaǧ Mrizaq, ad fell-as yeɛfu Rebbi, di les années 40, yexdem tizlit ɣef Lmuludya. Lmuludya d'Alger. Voilà. Ad d-nesmekti kan belli Lḥaǧ Mrizaq d yiwen ucennay n cceɛbi n tamaṭ-agi Uẓeffun. Uẓeffun, yexdem tizlit ɣef Lmuludya, i lweqt-nni, axaṭer yella yettsupporti Lmuludya. Oui. Yella i Lezzayer. Donc, et puis, iwerra-yi-d Rebbi, même tallit-nni, xaṭer wagi ilaq ad t-neǧǧ, mačči sûr, sûr, mais iwerra-yi-d Rebbi, imir-nni, xaṭer JSK c'est en 40, iwerra-yi-d Rebbi, netta iɣenna ɣef Lmuludya un peu avant. Balak ahat lukan i d-ilḥiq JSK, ad iɣenna ɣef JSK. Voilà. Eh ben, u daɣen ad d-iniɣ aussi, llan wid yuran ɣef JSK, ladɣa yiwen seg yimyurar-ines, Mustapha Rafai, i ixedmen un très beau livre ɣef la JSK. Oui. Iwerra-yi Rebbi di lkuṭi-agi n tira ɣef JSK, inqes, ixuṣ aṭas. À peu près. Nekkini ala d wagi kan i walaɣ, yeɛni, vraiment d adlis ɣef JSK, awufan ad d-rnun wiyaḍ, yeɛni. Inchallah, inchallah, ad d-rnun mazal. Voilà. Tura ttawin-d les chansons cwiya, am ticki, c'est des chants de bataille. Eh oui, kul tallit, kul la génération, daɣen la JSK, elle appartient à des générations, hein. Tura tallit n tura, la génération n winna isem-is n Muḥend Saɛid Ubelɛid, bon, iɣenna-tt à sa manière, ɛla ḥsab la génération n yimiren, et puis ɛla ḥsab les conditions, yeɛni, socio-culturelles et politiques n tallit-nni, ilḥeq-d Lewnis Ayt Mengellat, Meɛṭub, d wiyaḍ, et cetera. Daɣen ula d nutni wwin-tt comme, akken i qqaren, un drapeau, un porte-drapeau, et cetera. Donc, imir-nni tekcem vraiment dans la revendication, hein, imir-nni JSK ma tleɛɛeb, d Imaziɣen i ileɛɛben, mačči d l'équipe de football. Daɣen tura tesɛa une autre signification. Bien sûr, le côté identitaire, et cetera, yeqqim. Hein? Mais daɣen tura, imi yekcem, amek i qqaren, le sport, tebɣa di le professionnalisme, et cetera, et cetera. Donc, amek akken tura, tuɣal JSK ur teqqim ara kan d azamul-nni de la revendication. Mais tura terna aussi, bien sûr, le côté-nni marketing, commercial, et cetera. C'est tout à fait normal. Donc, xaṭer d taswiɛt i d-yennan akkagi. Absolument. Yeɛni, voilà, à peu près, acu nezmer ad d-nini ɣef uḥric-agi. Iba, tanemmirt-ik a Yidir. Nniɣ-as tura, ma tebɣiḍ ad nɛeddi ciṭuḥ, bɣiɣ ad d-fkeɣ kra kan isallen akka deg yidles, justement, d acu iḍerrun dakini di Tizi Uzzu, d acu izemren ad d-teḍru, neɣ l'agenda culturel, ma politique, ad nehḍer cwiya, ad nehḍer cwiya kan d acu izemren ad d-yeḍru, s akka ussan-agi n meɣres, d acu ara d-yeffɣen, lexbarat. Tamezwarut, azekka, wass n 19 meɣres, tidukla neɣ tidukli neɣ tadukla tadelsant Lferǧa ad texdem yiwet n tmeɣra neɣ des activités, ici ad tesmekti ass mačči agraɣlan, xaṭi, national. Aɣelnaw, amek i s-qqaren, ccahid, dagi deg la Maison de la Culture Mulud Mɛemmri n Tizi Uzzu, ɣef lewhi n 1:30. Wi bɣan ad yerzu, ad iḥḍer leqdic-akini, d tameɣra, aṭas n leḥwayeǧ ara d-yilin deg-s, arǧu ad awen-id, surfet-iyi, ad awen-id-sɛeddiɣ les photos, parce que bdiɣ-d s ta, d takini. Alors, ad awen-id-sɛeddiɣ la photo n l'affiche n wass-akini aɣelnaw, d wakini. Donc, ad texdem la célébration de la journée du chahid le 19 février à 13h30, i la salle, la Maison de la Culture, la salle tameqqrant. Donc, aṭas n leḥwayeǧ ara yilin deg-s. Ad tili la chorale, ad yili le chant patriotique, pièce théâtrale, l'animation avec les clowns, le chant et danse folklorique, défilé de mode. Il y aura même un défilé de mode à l'occasion de la journée du chahid, neɣ ameɣras, ass aɣelnaw umeɣras, i d-yettilin ass n 18 furar mkul aseggas, akka i d-yettili. Ass n 21, ass n 21 furar akini, ad d-yili usmekti n wass agraɣlan n tutlayt n tyemmat, neɣ la Journée internationale de la langue maternelle, dima deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer n temdint n Tizi Uzzu, anda ad tuɣal tejmilt i Lǧuher n At Muḥemmed, tettawi isefra, nettemlili-tt-id di la Maison de la Culture, trezzu daymen ar dihina, tqeddec di domaine akini, donc ad s-tuɣal tejmilt à l'occasion de la journée akini, wass agraɣlan, ass agraɣlan n tutlayt n tyemmat. D wiki i d lexbar i bɣiɣ ad ten-id-awiɣ, bɣiɣ ad d-awiɣ diɣen deg wussan i d-itteddun, ass n 8 meɣres i d-itteddun, anaẓur Takfarinas ad yexdem méga concert deg winat, di la Coupole, i Alger, à l'occasion de la journée de la femme. Voilà, donc, wi bɣan ad yerzu ar Lezzayer tamaneɣt, ad yeḥḍer le gala-yakini n Takfarinas ara yilin i la Coupole, ɛla ḥsab akken t-id-nnan, bac ad tkecmeḍ azal 1000 dinaren, win yebɣan ad yerzu ar dinna. Tella diɣen yewweḍ-aɣ-id yiwen, wikini c'est des annonces wwḍent-aɣ-id, tanaẓurt n Nassima Caɛban, ad tili ass n 9 meɣres ɣef lewhi n 8 d uzgen n yiḍ, di le Centre culturel algérien de Paris, anda nettat teẓram tettɣenni l'arabo-andalou, donc tzemrem ad terzum ar umkan akini ma tebɣam ad d-tḥeḍrem timlilit-agi win iḥemmlen l'arabo-andalou, voilà. Donc, voilà, d wiki d isallen kan ixfifen i d-newwi, i d-nḥawec, mazal kul ma ɣ-d-awḍen, ad ten-id-nessiki i tedwilt akini, tadwilt tettawi-d, nniɣ-awen, ɣef la JSK d wayen tt-ittabaɛen. Oui, oui. JSK kan. Ddunit, hein? Bah, il n'y a pas que la JSK. La JSK, c'est une partie de, voilà. Akken i qqaren, seg-neɣ. Nḥemmel-itt, ntabaɛ-itt, voilà. Ufan ad tettili daymen di tqacuct akken i neqqar, wagi, absolument. D ayen akk i nessaram, acku on s'identifie tous à ce club. Yani, il nous représente. Donc, ilaq ad neddu yid-s, akken qqaren, akken iqqar Lwennis, terbeḥ neɣ texṣer, d JSK-nneɣ, voilà. Absolument. Ma neqqel ar tsertit kan, nniɣ-as ẓriɣ keččini lǧiha n Irǧen neɣ Tizi Rached? Tizi Rached. Tizi Rached. Parce que lǧiha n Irǧen, atan ass n 21 akini furar, lmir la commune akini Irǧen, ad yexdem, ad yemlil d lɣaci, ad yemlil d la population, anda ad iqeddem le bilan n la gestion-ines useggas n 2018. Donc, wi bɣan ad iruḥ ad yeḥḍer, ad iruḥ ad yeḥḍer, ladɣa imezdaɣ tama-yakini n Irǧen, rrif n Tizi Uzzu. Donc, d wiki i d isallen i d-uqmeɣ, i d-heggaɣ ad wen-t-id-iniɣ. Ass-akini walaɣ ulac wi d-issawlen akkit, menɣir Amal, Amal si Lyon. Amal si Lyon tessawel-d ass-akini, testeqsa-d ɣef la JSK. Ad s-id-nsel i Amal d acu i d-yella. Sawleɣ-d uqbel ad tebdu temlilit-akini. Donc, ad nesɛeddi d acu i t-id-tewwi. Ma d wiyaḍ, atan ur ẓriɣ ara, ḥebsen ur d-ssawalen ara yimdukal i wulfeɣ ssawalen-d, atan ḥebsen akkit. Ad s-id-nsel i Amal. Azul, ɛeslama. Azul fell-ak a Dda Muḥend, ça va? Ça va, lḥemdullah. Mačči d Amal i Lyon? Exactement, tufiḍ-tt-id. Très bien, lɛeslama. Amek, ça va? Ça va, lḥemdullah, kenwi, ça va? Ça va, lḥemdullah. Yella d acu ara ɣ-id-teḥkuḍ ass-a ɣef JSK, neɣ walu? Nekni la nettraǧu les nouvelles, ma yella kra nsel. Rien. Teṭṭes akk ddeɛwat, ad nxeddem les entraînements u xlaṣ. Eh ben, c'est l'essentiel. Nettprépari, tameddit-akini ad nexdem, normalement, ad d-nawi akk le reste, les informations. Voilà. Mais il n'y a pas grand-chose. Apparemment, ils sont en train de... Ssawaleɣ-d Naṣer, ad nuɣal ar Amal akka ciṭuḥ. Naṣer, azul a Naṣer. Mselxir fell-awen akk, d unebgi-nni akken deg yid-k. Voilà, ara kan ad tqeɛdeɣ l'image, ad tqeɛdeɣ l'image-inek, dagini, voilà, voilà. Voilà, normalement, ad tqeɛdeɣ l'image dihna. Ur ttili ara mliḥ. Akkagi, voilà, normalement, akkagi, tamaya. Voilà. Azul a Naṣer. Sers-it ar dagini, da. Amek i tettiliḍ a Naṣer, ça va? Ça va, Dda Muḥya, ma lxir. Eh ben, lḥemdullah, Naṣer di Luxembourg i d-yessawel, d aḥbib n l'émission, d aḥbib-nneɣ, donc daymen yettiki-d yid-neɣ, yessawal-d, yeqqar-d awal-is, yettabaɛ mliḥ le football, surtout la JSK, iḥemmel-itt i temẓi-s, voilà, akken nekni. Donc, a Naṣer, aql-aɣ d Yidir Bellali, d anaẓur-nneɣ i nḥemmel mliḥ, yesɛa de très belles chansons, amer k-id-mlileɣ abrid iɛeddan, tili ad ak-id-fkeɣ CD-ines. C'est dommage, tu l'as raté. Dayen, c'est dommage. Ad s-nini merḥba yes-k. Franchement, j'ai écouté quelques chansons, l'album-agi-ines. Franchement, ça me fait rappeler mon enfance akkenni, le style de musique mi d-yettawi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, même ses paroles, y a rien à dire, c'est des paroles. Surtout les poèmes i d-yettawi akkenni, franchement, ça me fait rappeler mon enfance, ça me fait rappeler mes parents, umɣar n baba, Allah yerḥmu, ça fait plaisir. Le style de chanson ḥbib-nneɣ-agi, nniɣ isem-is Yidir. Voilà, merḥba, voilà, merḥba yes-s. Merḥba yes-s. Ça fait plaisir de temps en temps, ad d-abuḥ ad tawiḍ akka des chanteurs kabyles. Wakken nekni, akken i ɣ-ṣaḥ, yeskiddib ɣer Sidi Rebbi, wellah ma s-nɛerf yeɛni. Mais quand même, mi ttɛeddaɣ quelques chansons, ça me fait vraiment terriḍ-aɣ à les années 80, 80, et cetera. Yesɛa un bon style. Son style, il est toujours ancien, yesmektay-d Ccix Nurdin, Slimane Azem, c'est-à-dire, voilà, il y a pas beaucoup de boîte à rythme, Ça fait plaisir ad nsel akken les chansons. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a gma, merci, tanemmirt. Allah yesselmek. Merci a Naṣer. Surtout kan sɛiɣ un petit problème de la caméra, bac ad k-id-ṭṭfeɣ, truḥ texṣer, ur ẓriɣ ara, balak tchargi bezzaf ass-akini, aṭas i newqem cwiya. Arǧu. Ad tt-id-kkseɣ. Rajit kan. Non, la caméra ɣur-i dakini tuqem. Texdem d'écran noir, twalaḍ amek i txeddem? Voilà, ara twaliɣ sur noir. Ih, texdem d'écran noir, am ticki la reconnais pas, je vais la régler normalement. Ad tt-relancer. Relancer, j'espère. Aywa, voilà. Voilà, c'est mieux tura akkagi, c'est bon normalement. D acu ara ɣ-d-tiniḍ a Naṣer, tesliḍ-d akk cwiya lexbarat i d-newwi, y a pas grand chose, hein. Y a pas grand chose, là. Oui, absolument. D ṣṣeḥ. Nekkni aql-aɣ pour l'instant ad nekcem kan mi ara uqbel ad yili la veille de match neɣ après le match. Voilà. Ma le reste, ma le reste, ana tenniɣ-ak-id ad d-rnuɣ, llan widak i ixeddmen d acu-agi, toujours à la course. Absolument. Iḍelli, nniɣ-t-id justement, nniɣ-as dorénavant ad nxeddem la veille du match et après le match, une émission. Exceptionnellement, le week-end, akkagi, s'il y a une trêve, neɣ kac ḥaǧa, nxeddem une émission le week-end. Parce que chaque jour, même nekk ɛyiɣ, même ḥsu, c'est pour vous faire plaisir, pour faire plaisir akk i wid d-yessawalen. C'est pour ça i tt-xeddmeɣ akken chaque jour. Nniɣ-as, je vais pas couper alors que ssawalen-iyi-d, ttsuqamen-iyi-d akk dagi ṣṣbeḥ. Acḥal d abrid, nniɣ-as ur xeddmeɣ ara. Mbeɛd akken ay d-ssiwlen, asmi ixeddem les enregistrements, dɣa nniɣ-as, je suis obligé de monter une émission, ad tt-xedmeɣ. Voilà. Ameɛna daɣ tuddam, lukan ur tettiliḍ ara à jour, même les abonnés ad ṭṭixren. Voilà, ih, voilà, il faut. Abonnés ad ṭṭixren, bon, ad kecmen, ur t-id-ttafen ara, alors il suffit ḥaǧa nniḍen, tuɣal ad teṭṭef leḥwayeǧ nniḍen. D ṣṣeḥ. Des fois, parfois, des fois, il faut pas tiliḍ à jour. Oui. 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 Absolument. Voilà. Oui. Eh ben, steqsi-t-id, atan zdat-k. Oui. Absolument. Oui. Oui. Avec la troupe de Mustafa Kateb, qqaren-as Nujum Lɣerb. Alors, nekkini cfiɣ dinna, à l'époque, anda zedɣeɣ, comme la quatre, eh ben, taḍsa-nni ad d-rnuɣ wala usan neɣ acu. Oui. Yeɛni tura, yeɛni ḥaǧa ṣafa. Mais avec le temps, faqeɣ belli ziɣ nutni, d iɛeggunen, ad t-id-iniɣ akka. Ziɣ nekkini, mi xedmeɣ, zeɛma, simple, neɣ ttmesxiṛ. Mais avec le temps, mi ttimɣureɣ, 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 fehmeɣ belli ziɣ amek xedmeɣ lferṭa i d-ḥebseɣ. Oui, oui. Voilà. Absolument. D awal lɛali. Eh ben, ad t-id-nesteqsi akka cwiya, ad ɣ-id-yawi parcours-ines, Non, mais tura fehmeɣ-t-id imi d-yenna akkagi, enfin, les difficultés, déjà, ayɣer i d-yemmuger di lemtel netta ugur-agi, imi, voilà, ḥesben-t d aɛeggun, alors que nutni i d iɛeggunen. Yeɛni, il a très bien résumé la situation. Ayɣer? Axaṭer nekkni, malheureusement, l'école-nneɣ ur tessekcem ara les arts di les programmes-ines. Ur telli lmusiqa, ur yelli le théâtre, ur yelli, il y a absolument aucune activité artistique. Yuɣal naqal yella ciṭuḥ le dessin, yuɣal yettwakkes. Donc, amek i tebɣiḍ, yeɛni, igerdan yeqqaren, wid yettruḥun ar lakul, ad ḥemmlen lmusiqa, neɣ ad ḥemmlen le théâtre, neɣ ur ttaḍsan ara ɣef wayeḍ, neɣ ayen, parce que tout simplement, ur ssinen ara d acu-t. Keččini, tessneḍ d acu d le théâtre, truḥeḍ ad txedmeḍ le théâtre, yuɣal imi twalaḍ ala waqila kečč i yessnen, donc terriḍ ad as-tiniḍ ihi d nekk ur nessin ara, d nutni i yessnen, nekk ur ssineɣ ara. Annect-agi, yeɛni, on a été tous victimes de ça. C'est-à-dire, tura bac ad k-d-rreɣ ɣef yiman-iw nekkini, imi ula d nekkini asmi qqareɣ ur ufiɣ ara lmusiqa i lakul, ur ufiɣ ara le théâtre, j'aurais aimé ula d nekkini ad xedmeɣ le théâtre. Oui. Lmusiqa xedmeɣ-tt, am akka d-tenniḍ, xedmeɣ-tt s tuffra ɣef imawlan-iw, ɣef baba, ɣef atmaten-iw imeqqranen, ɣef leɛmum-iw. Ur ttawiɣ ara tagiṭart s axxam, ur ttawiɣ ara un instrument de musique nniḍen ar wexxam, axaṭer lukan ad t-id-afen ar ɣur-i neɣ ad t-ẓren, ad yi-t-rẓen. Tout simplement, ayɣer nutni ur sɛin ara la culture-agi de l'art. Ar ɣur-sen dayen d lɛib, d ayen n diri, d cciṭan, d kada, d kada, d kada, yeɛni aṭas akken akk n tmuɣliwin i sɛan ɣef annect-agi. Donc, ama d-tiniḍ, la société kamel, taddart, neɣ atan teqqareḍ ula d keččini di la Casbah, donc di la capitale, et c'est tout le monde qui condamne lecɣal-agi. Zik steɛyiben akka. Steɛyiben fell-as. Alors, nufa-d iman-nneɣ ur tezmireḍ ad tecnuḍ, ur tezmireḍ ad txedmeḍ le théâtre, ur tezmireḍ, neɣ xas nxeddem-it, nxeddem-it s tuffra, yerna neẓra ammer aɣ-fiqen, qu'est-ce qu'on risque? Ad k-wten, ad k-rẓen, llan wid ssufɣen seg yixxamen, nwala di lemtel imenza akk yebdan ccna, ama d dɣa labeɛda tameṭṭut, llan diren beddlen ismawen-nsen. I wakken tafamilt-nsen, ur sellen ara belli d netta i yettɣennin. Non, mačči, neɣ as-qqaren d lɛib, nekkni tafamilt-nneɣ ad tesɛu afennan, neɣ ad tesɛu win icennun, neɣ win ixeddmen théâtre, neɣ acu. Ass-nni tura iblak Rebbi s wannect-agi, ɛebɛa ur ttak ara isem-nneɣ comme nom d'artiste. Donc, pratiquement, aṭas i ibeddlen ismawen, ɛla ḥsab wannect-agi. Alors, dɣa tilawin, c'est autre chose. Même Yidir, isem-is ibeddel-it, Yidir, le grand chanteur Yidir, c'est normalement qqaren-as Ḥamid. Oui, isem-is Cariat Ḥamid. Voilà, alors, ce qui fait, même netta, yeɛni, llan wid i t-yezwaren uqbel-is, beddlen ismawen à cause de ça. Parce que qqaren-as, ma k-walin, ur ẓerren ara, bon, udem-ik ad t-issinen lɣaci, mais ur ẓerren ara belli keččini, tafamilt-ik, isem-is akka. Axaṭer ma ulac ad ɣ-tessimseḍ. Hata yeɛni wamek i ttwalin tamsalt ibirni. Ma yella yiwen icennu, akken wagi d lɛib, d wagi d lɛar n tfamilt-nneɣ, ur ẓriɣ ara nekkini amek ad t-id. Voilà, yeɛni tallit-nni irkelli. Xas akken i tura tamuɣli tbeddel, meɛna toujours, l'art en général yeqqim d igellil, pauvre. On n'a pas, yeɛni, un art développé. Ayɣer? Ur t-neqqar i lakul. Arraw-nneɣ tura ur qqaren ara la musique, neɣ la danse, neɣ le théâtre, neɣ le cinéma, neɣ acu, deg iɣerbazen. Ur nesɛi ara. On n'a pas aussi d'école, yeɛni spécialisée. Ur nesɛi ara une école de musique. Ur nesɛi ara les académies de musique, ur nesɛi ara les conservatoires, ur nesɛi les orchestres symphoniques, ur nesɛi ara, on n'a absolument rien. Comme di les institutions, la culture est bannie de la société. Il y a aucune, aql-ik anda i d-tenniḍ, i Luxembourg i tettɛiciḍ. Naɛam, daymen. Nekkini xedmeɣ akka une petite recherche sur internet bac ad ẓreɣ di mtel Paris acḥal les théâtres tesɛa. Ufiɣ tesɛa plus de 300, tagi la capitale. Tesɛa plus de 300 salles de théâtre. Nekkni ad truḥeḍ ɣer la, tura ur ẓriɣ ara dinna ɣer-wen acḥal yella. Nekkni dagi nekk Luxembourg, sɛiɣ snat teḥdayin, xeddment deg solfège, mecṭuḥit ɛla kulli ḥal, tameqqrant am 7 snin, ma tis snat-nni 6 snin. Iban qqarent dans un institut de musique dagi nekk, sseḥfaḍen-sen, enfin, nekkini rriɣ-tent le piano pour l'instant. Et voilà. Le piano, et la deuxième-nni tebɣa la guitare, nniɣ-as ḥfiḍ le piano, après la guitare. Mi ara ternuḍ ad timɣureḍ ciṭuḥ, ad tḥefḍeḍ la guitare. Nekkni voilà, nekkni tura ur nesɛi ara yakk lecɣal-agi tura, nekkni ulac-iten di tmurt-nneɣ. Ur tettafeḍ anda ara txedmeḍ la guitare, wala anda ara txedmeḍ le piano, neɣ le violon, ayɣer? Parce qu'il y a pas d'école. Ulac. Il y a des ateliers, il y a des ateliers dagini la maison de la culture. Il y a un atelier de musique, waqila moderne. Mais c'est pas, oui. Mais c'est pas un apprentissage. C'est pas une formation académique. Oui, oui. Oui, les petites associations, les petits ateliers, les maisons de jeunes, des maisons de, amek i qqaren, les centres culturels, mais tinna, c'est pas une formation académique. C'est-à-dire, ur d-tessuffuɣeḍ ara un pianiste académique, ad iruḥ ad ixdem un concert de piano. Ur d-yetteffeɣ ara un violoniste au sens académique, ad iruḥ ad ixdem un concert de violon, neɣ ad ixdem un quatuor, neɣ et cetera. Ulac, ur nesɛi ara tagi. Parce que la formation-nni académique, ad iɣer la musique-nni au sens universel du terme. C'est-à-dire, ad teskecmeḍ, eh oui, ad ixeddem sur partition, ad teskecmeḍ dans n'importe quel, non, ad teskecmeḍ dans n'importe quel orchestre symphonique, yesɛa amkan-is, efk-as kan la partition, il joue. Mais nekkni tura dagi, la formation-agi académique, il y a un seul institut di Alger, xeddmen lecɣal-agi. Yiwen pour 40, ur ẓriɣ ara, pour le plus grand pays d'Afrique. C'est malheureux. C'est grave, a Si Mohamed. Ṣṣḥab n lmaɛrifa akk ikeččmen, c'est tout à fait normal. Umbeɛd ad tuɣal tinna lmaɛrifa, tinna le piston. Un seul institut pour 40 millions d'Algériens, ruḥ tura keččini, anwa ara d, anwa ara d. Même dagi nekk, dans le domaine musical, lukan tettfaddeḍ ara ad tsawaleḍ kini am arraw-iw, qqimen, iɛedda useggas, en attente, yeɛni, ttraǧun amkan-nsen, ttraǧun amkan-nsen. Voilà, acku dinna, c'est tout le monde i ixeddmen. Nekkni dagi, c'est personne, c'est une petite minorité, des groupes kan akkenni sélectionnés, et cetera, sur la base de certains critères, et cetera, qui ne sont pas du tout académiques. Et donc, d widak-nni kan i d-tettṣiḥi la formation-agi. Alors que wagi, c'est un droit pour tout enfant algérien d'avoir accès à ces formations artistiques, musicales, neɣ théâtre, neɣ acu, c'est un droit, ur nezmir ara, yettekki di les droits de l'enfant, di les droits de l'homme, et cetera, et cetera. Donc, c'est un droit à tout ça. Mais malheureusement, ulac les structures anida ara yaf umdan ad ipratiki annect-agi. Donc, tura wagi cuddeɣ-t-id nekkini ar yiman-iw. Donc, nekkini, je n'ai pas eu de formation académique. J'ai eu la chance kan. Naɛam. Question, s'il vous plaît. Keččini, amek i tettwaliḍ dans ta musique, yeɛni, anda i tettarraḍ iman-ik? Est-ce que aql-ak i social, neɣ aql-ak i tayri, neɣ aql-ak dans la, un peu politique, on va dire, neɣ d tamaziɣt, neɣ anda, yeɛni, keččini, anda ara tklasiḍ iman-ik keččini mi ara tecnuḍ? Donc, nekkini sur le plan musique, nekkini xedmeɣ une petite formation dans un atelier chaâbi, donc xedmeɣ, ma musique est modale, hein, donc ṭṭubuɛ, ṭṭubuɛ n chaâbi, voilà. Oui. On peut dire, akkagi, ḥemmleɣ ara l'appellation-agi, meɛna akkagi. C'est une musique modale. Donc, d ṭṭubuɛ i yellan di cceɛbi i xeddmeɣ avec des touches un peu, akkagi, nerna-d au niveau des harmonies, des instruments, guitare électrique, piano, neɣ accordéon, sxedmeɣ aussi l'accordéon. Nniɣ-ak, mais yella le texte. Donc, j'ai fait un peu de tout. Hein, xedmeɣ de la chanson engagée, de la chanson sentimentale, de la chanson sociale, et cetera. Donc, c'est en fonction de l'inspiration. Yusa-d uderwic-nni n tayri, aql-aɣ din. Yusa-d winna n social, aql-aɣ din. Yusa-d winna n tmaziɣt, aql-aɣ din. Voilà. Donc, c'est en fonction de l'inspiration. Le texte, d annect-nni. Umbeɛd, une fois sɛiɣ le texte, umbeɛd ad muqleɣ acu la musique ara s'adapter. Neɣ yella wi k-yettɛawanen? Alors, pour le moment, j'ai chanté yakk les textes-inu, sauf yiwet la chanson, tinna f la Saint-Valentin, winna c'est le texte n Ḥsen Maric. Voilà. Allah ibarik. Parce que nekkini, bon, déjà, ça ne veut pas dire, je suis preneur, hein, même, oui, même j'ai des textes qu'on m'a proposés et d'autres que j'ai choisi de chanter. C'est-à-dire, xedmen-ten imeddukal-iw, parce que ufiɣ-ten belli lhan, ɛeǧben-iyi, ils sont d'actualité, et cetera. Donc, ça ne veut pas dire imi ttaruɣ, dɣa ad cennuɣ kan ayen i ttaruɣ nekkini. Ma yella ufiɣ ayen nniḍen i iɛeǧben ar wayeḍ, pourquoi pas. Normal. Non, non, c'est tout à fait normal. D'ailleurs, nekkini, j'aime le partage, hein, musicalement, ma xedmeɣ un enregistrement, xas akken nekkini leɛbeɣ mon instrument, je joue du mandol, et cetera. Mais ma xedmeɣ un enregistrement, ben, d imeddukal-iw, wid walaɣ i ixeddmen le mandol, qqar-as nekk ur xeddmeɣ ara, kini ad d-tessneḍ, qqar-as xas ssneɣ, mi bɣiɣ d kečč ara ixedmen. Donc, ḥemmleɣ le partage-agi avec, voilà, il faut savoir partager dans la vie. Ilaq ayen akk i nxeddem, mačči kan kullec d nekk, imeslayen d nekk, lmusiqa d nekk, dderbuka d nekk, et cetera. Non, absolument. Il faut tout un orchestre pour faire une très belle chanson. Non, yelha. Et puis, ma nekk imensi ɣef ur mcawaren ara iɛeggalen, yettas-d ur yelha ara. Voilà. Voilà, ur ẓriɣ ara ma rriɣ-d ɣef useqsi-inek. Ma tesɛiḍ aseqsi nniḍen, a Naṣer? Jbed Rebbi, teɛyiḍ cwiya. Ruḥ ad teṭṭseḍ. Voilà. يعطيك الصحة. Oui. Voilà, ad k-iɛin Rebbi a gma. Tanemmirt-ik, voilà, tanemmirt. Lḥaṣun. Ncallah. D ṣṣeḥ, twalaḍ, ass-agi neqṣen, ulac ur d-ssawlen, ha? Ugadeɣ yan kan tura d nekk ara wen-tt-yerren, attention. Ma ur d-tessawalem ara, mbeɛd ad tettqellibem ad tessiwlem, ad s-tinim anda iruḥ Dda Muḥ, anda Dda Belqasem, kul yiwen amek i yeɣɣar. Neɣ kečč teẓriḍ, tqellqeɣ cwiya ɣef Meḥmud. Awa, xaṭi, dayen ttɛawadeɣ ad k-kupiɣ. Ay ma tenniḍ dayen a Dda Muḥ ad ruḥeɣ. Ttɛawadeɣ ad k-kupiɣ. Dayen, terminé. Xaṭi, a Naṣer, tura hḍer ma teɛyiḍ. Pas de problème. Allah yeshel a Naṣer. Lḥaṣun, bonne nuit. Ṣaḥa, merci beaucoup. Ṣaḥa. Aya, slama. Naṣer, c'est l'un des fidèles de l'émission akini. Daymen yessawal-d, daymen yettak-d diɣen des points de vue-ines de façon posée, nat, voilà. Ur ẓriɣ ara wi d Meḥmud, Mulud Ṭahri, waqila i d-yessawlen. Waqila d Mulud, la, d ssiwla. Wala d Mulud waqila. Takfarinas. Azul. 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 Akin selleɣ, azul. Azul a Takfarinas, amek i tettiliḍ? Ça va, akka wala, azul fell-awen. Azul. Tɛeṭṭlem ass-akini. Ah, dayen, ad nettazzal, ad nettazzal, ur nelḥiq ara. Wallah, atan wwiɣ-awen-id, lḥemdullah, ass-akini, on remercie, tanemmirt tameqqrant i Yidir Bellali, un très grand chanteur, yettɣennin tuɣac lɛali. Newwi-t-id, nqeṣṣer ciṭuḥ, nesqerdec yid-s, umbeɛd, ma terraṭiḍ kra ad tt-id-tafeḍ i la vidéo-yagi tettwaliḍ mbeɛd. Donc, atah dakini, ma tebɣiḍ ad t-id-testeqsiḍ, ma tebɣiḍ. Sslam, acu jdid yellan? Alors, nessawel-d, nesteqsa-d fell-awen ma amek tettilim. Nekkni wala. Ad yesseqsi fell-ak lxir, ncallah. Dda Yidir, sslam d ameqqran. Dda Yidir, normalement, Iɛeẓẓugen, non? Non. Yidir Bellali. Non. Nekkini la commune Tizi Rached. Ah, ouais. Voilà. Tala Tulmut. Ok, bah, ssawaḍ sslam, ssawaḍ sslam, warrac n Lɣerba. Merḥba s sslam. Merḥba s sslam-ik. Voilà, Takfarinas i Montréal, yak Takfarinas? Montréal. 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 Yebɛed ciṭuḥ. Yebɛed, yebɛed. Yebɛed. La JSK amek? La JSK, là, y a pas grand-chose. Atan xedmen les entraînements kan daki stade 1er novembre, niqal heddren ad xedmen, amek i s-qqaren, un stage quelque part, i Ɛin Benyan, deg winat, umbeɛd il n'y a rien. Ah ouais. Non, vrai. Sawleɣ-as, hedreɣ d winnat, chargé de la communication n la JSK, Mass Muḥemmed Belḥsen, yenna-d aṭas n leḥwayeǧ i d-yettilin ɣef la JSK, mi ur ṣeḥḥant ara, aṭas i d-ttawin akka, tteffɣen-d même deg journal, journal sportif, ad tafeḍ, nnan-ak il y a un stage i Ɛin Benyan, wallah, walu. Akken ad telɛeb deux matchs amicaux avec telle équipe, aller-retour, wallah, walu. Yenna-ak, wallah, c'est radio-trottoir. Radio-trottoir, mais tetteffeɣ-d deg journal, mi ara teffeɣ deg journal nekkni zik. Ma teffeɣ-d deg journal, ça veut dire c'est officiel. Tura, le journal i k-id-yessufeɣ une rumeur. Et parce que, iwala-d Rebbi, tura la profession de journaliste. Non, mais c'est confirmé quand même. Voilà, Saɛid Xiyal, taqcict-nni n Tegzirt. C'est taqcict-nni, normalement, c'est un ami, d imdukal, akken Crif Mlal. Anwa, Ɛaziz? I d-yettban. Ɛaziz, Ɛaziz. Normalement, c'est confirmé. Voilà, ils les invitent pour la Tegzirt. La, ad necṭaḥ i Ṛemla. Ad awin cwiya l'oxygène. Lebḥer-agi, des poètes. Anda Yidir, kif kif, des poètes. Pourquoi pas, hein? Pourquoi pas, hein? Ça peut les inspirer. Hein? Yezmer beɛd deg-sen ad d-tas une inspiration. Pourquoi pas? Xaṭer la majorité yettilin rrif n lebḥer, yecṭaḥ lmux-nsen, syin tettruḥu la poésie. Yettɛawan, yettɛawan, effectivement. Asma, ma f lḥut ara ruḥen ar dihin, nnan-ak ttawin-t akk les Algérois. Nnan-ak ttruḥun s teflukin, yenna-yi-d yiwen daki yetpici, yeɛni yettili, yettruḥu-d ar daki, yettruḥ ad d-yetpici, yenna-d nɣan-aɣ les Algérois, yenna-d nutni sont bien équipés, ttawin-d tiflukin, ttawin-d les filets, yenna-d lḥut yeqqel yerwel. Ah, dayen, moi, ça, nekkni seg zik, on n'a pas cette culture, hein, Leqbayel, Lɛarab seg zik. Nekk cfiɣ zik, asmi xedmeɣ la formation de métier, je suis cuisinier. Xedmeɣ une formation i yezdeɣ din, ǧihen Wagnun ukelli, Wijimaɛ, tout ça. As lǧiran akk Saɛid, deg-wni, Saɛid Ḥeǧǧaz, tout ça. Ɛli Ḥeǧǧaz, balak. Ɛli Ḥeǧǧaz. Bujimaɛ. Oui, Ɛli, Ɛli, xaṭer yesɛa gma-s dagi Saɛid. Saɛid, yesɛa gma-s Saɛid dagi Montréal. Ah, oui. Yesɛa gma-s dagi, c'est pour ça, Ɛli Ḥeǧǧaz. Alors, lɛum-agi, heddren, qqaren-aɣ-d, a weddi, acu tessnem i lḥut? poisson, akken sardine, akken i ssneɣ. Lɛerb sardine. On n'a pas cette culture, ce poisson, toutes sortes de poissons. Eh ben, je me rappelle de ça. Là, on sait cette culture, lḥut-agi, yeɛni nezdeɣ rrif lebḥer. Il y a un problème quand même. Ṣaḥ, Alger, tura keččini ssnen les sortes de poissons. Il y a plusieurs sortes de poissons. Nekkni ur nessin ara. À part sardine, ur nessin ara ayen nniḍen. Ama truḥeḍ au restaurant teččeḍ, ama bon, restaurant teččeḍ, moi, je parle de l'époque, hein, tura tebda cwiṭ teswiɛt. Ça a changé un petit peu, peut-être. De toute façon, on va voir. Ils vont faire quelque chose, Stéphane, ad charger les batteries. Inchallah, inchallah, ils vont se ressourcer, donner un peu d'oxygène, les poumons, c'est bien. En avant. Quant à Sṭif, ils ont besoin. Ah oui, ils en ont besoin. Tuɛer Sṭif. Tuɛer Sṭif, c'est un test psychologique i la JSK. Ah ben, moi, c'est le cœur. Là, mais ils vont faire le cœur, ils vont s'imposer. Il faut jouer pour la JSK, c'est toujours, c'est pour l'identité, c'est un combat, il faut, il y a l'indice. Keččini, mačči d awal kan, tfehmeḍ-iyi-d, a Dda Muḥ? Ah oui, d awal lɛali. Ilaq ad leɛben avec le cœur et puis on gagne, c'est tout. Acu Sṭif, Sṭif, stade-nneɣ, normalement, ad awin si tlata ad uɣalen. Absolument. Ilaq tacekkart, tacekkart ara ttawin tiyaki normalement. Wamagi, ini-ak, Mirabeau ixeṣren di Tadmalt, ma d-awḍen. Amek? Ini-ak, wamagi asmi ttruḥent les équipes ad rebḥent, ad leɛbent i premier novembre. I Tadmalt i xeṣrent. I Tadmalt, déjà xeṣrent. Ur ẓrin ara kra acḥal. Ma yiwen, sin, tlata, rebɛa, ur ẓrin ara. Mi ẓran, xeṣren, xeṣren, xeṣren. Uqbel ad d-awḍent ar Tizi. Uqbel ad d-awḍent ar Tizi. Après, ama d-awḍen ar dinna, xeṣren, xeṣren, ur ẓrin ara acḥal. Ama kecmen, ma tteffɣen akken di tunnel. Ma tteffɣen di tunnel. Ad tteffɣen, yettxemmimen acḥal ay awin. Ma sin ar tlata. Eh oui. Eh ben oui, c'est ça. À l'époque. Tura nuɣal ttruḥun-d ad aɣ-rebḥen. Ttruḥun-d ad aɣ-rebḥen dakini. Ah ouais, c'est pas ça, hein. C'est pas normal. Ṣṣeḥ, d awal lɛali. Akka, Takfarinas tettbeddil ddunit. Ncallah ad d-tuɣal u xlaṣ. Ncallah ad d-tuɣal akken tella u xlaṣ. C'est ça, hein. Ilaq ad d-tuɣal. Tanemmirt, Ǧawlana. Ruḥ, awi tayeḍ. Tanemmirt. Afud igerrzen. Et puis, teffer n wass-agi, Ǧawlana. Ṣaḥit, merci. Tanemmirt. Ruḥ d wayeḍ. Tanemmirt. Tanemmirt-ik a Takfarinas. Amek ay Yidir, amer ad d-nernu yiwen usefru neɣ yiwet taɣect, d acu i tebɣiḍ? Mi d acu, walaɣ icba-d Rebbi yessawel-d yiwen, ur ẓriɣ ara ma d winna, aha. La, icba Rebbi d-yessawel, ur d-yeṭṭif ara. Naṣer. Aha, aha. Ah, ur d-yessawel, walaɣ Mulud dinna. Maɛlic. D acu i twalaḍ ad d-nernu asefru neɣ une chanson? Ad d-nernu Feṭṭaḥ Ḥemduc. Sɛeddaɣ-tt-id. Ihi ad d-nernu Ǧǧan-aɣ wussan. Ǧǧan-aɣ wussan. Ǧǧan-aɣ wussan. Attan ɣur-wen, Ǧǧan-aɣ wussan sɣur Yidir Bellali. A tin akken ǧǧan wussan, Ula d nekk ǧǧan-iyi wid-iw, a tin akken ǧǧan wussan, ur ṭṭamaɛ deg wussan-iw. D nekkni i ten-iǧǧan ɛeddan, inig-nsen d leɛmer-iw. Tewser tezmeɣ-d fell-asen, ruḥ a lemḥibba n temẓi-w. Ɣef temẓi di sin nettkel, neqqar ur tettfak ara. Melmi d aɣ-yehwa nḥemmel, di lweqt ur neclig ara. Ɣef tayri ziɣ nreggel, armi ɣ-tuɣal d ttnefxa. Zzux nerna-yas zzɣel, kul wa yettecqerray wa. Di tayri-nneɣ nremmel, armi ɣ-tuɣal d leḥya. Kul yiwen d acu i ixuyel, anwa ara yerẓen ɣer wa. Din mi ara nneɣ nkemmel, d wayden-nni fal xesara. Ur neẓri d acu ay nezgel, alarmi d-nemlal ass-a. Ay ussan i d aɣ-d-iggran, ur neḍmiɛ ara deg-wen. Ifut-aɣ wayen yelhan, ulac ara t-id-yerren. Temẓi si wayen iɛeddan, ula ɣ-d-gin imeṭṭawen. Allen-nneɣ i sen-d-yebran, medlen-d lecfar fell-asen. A tin akken ǧǧan wussan, ula d nekk ǧǧan-iyi wid-iw. A tin akken ǧǧan wussan, ur ṭṭamaɛ deg wussan-iw. D nekkni i ten-iǧǧan ɛeddan, inig-nsen d leɛmer-iw. Tewser tezmeɣ-d fell-asen, ruḥ a lemḥibba n temẓi-w, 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 ruḥ a lemḥibba n temẓi-w. Nɛedda-d akk deg-s. Ǧǧan-aɣ wussan anda ttemyexẓaren, wa ara iqerben, wa yezɛef. Bah oui, c'est la vie. Akka. Tanemmirt-ik i kečč i yecnan tuɣac am tikini, avec une musique douce, akka, am takini. Amek i tettruḥ l'inspiration de la musique? Bon, les paroles, bon. Tga tḥebsa. Amek i tettruḥ l'inspiration de la musique? Kif kif, daɣen. Nekkini ma xedmeɣ un texte, ur ttxemmimeɣ ara i lmusiqa. Oui. Voilà. Mbeɛd? Mbeɛd, ma ɛiwdeɣ akken ad t-ɣreɣ, et cetera. Bon, mkul texte yettak-d, il dégage une émotion. Amek ara s-tḥulfuḍ i texte-nni. Et l'émotion, tikwal tettnerni, tikwal tettenqas, Oui. Ɛla ḥsab le nombre de fois, à chaque fois ma teqqareḍ, k-id-tas tikti nniḍen, et cetera. Donc, imir-nni ma ttɛawadeɣ akken i tɣuri, donc, iḥulfan-nni, les émotions-nni, et cetera. Déjà, ttaken-iyi-d une idée, déjà bedduɣ s le rythme, d acu n le rythme ad s-fkeɣ. Ma d zdak zdak, neɣ d, Voilà, moyen, neɣ lent, neɣ xaṭer winna d la base. Ma txedmeḍ une chanson am tagi, sentimentale, et cetera, ur ilaq ara ad txedmeḍ un rythme rapide. Dagi, ilaq bnadem ad isel beaucoup plus i umeslay-nni, lmusiqa-nni ad tili kan, c'est un support. Un support, voilà, c'est un support kan i usefru-nni. Voilà, yeɛni amek i xeddmeɣ lmusiqa. Umbeɛd, une fois tesɛiḍ le rythme. Umbeɛd, ma tleɛbeḍ le rythme-nni, umbeɛd, acu as-tenniḍ daɣenni, d acu le mode ara yalin ɣef le rythme-agi. Xaṭer llan les rythmes, ilaq-as le mode-agi, ilaq-as. Une fois tufiḍ le rythme, tufiḍ le mode, mbeɛd après la mélodie tettas-d teshel. Voilà. Yeɛni, nekkini, c'est ma manière de travailler. Tura, llan wiyiḍ, mkul yiwen amek i ixeddem, mais nekki ttabaɛeɣ au moins les bases-agi, akken i qqaren, de la composition, ama du texte, ama de la musique. Voilà. Absolument. Eh ben, d ayen lɛali. I winnat, ad nernu, ad nesɛeddi cwiya, winnat asefru? Asefru, rǧiɣ kan ad relancer ayen atina, parce que iḥbes-aɣ, ad icebba Rebbi. Ad nesɛeddi, ad uqmeɣ la bande. Wala la bande akini, amek, twalaḍ techniquement amek i xeddmeɣ akkit, Yidir, ha? C'est un peu. Ouais, d ccɣel. C'est vrai. C'est pas facile. Puisque kečč i ixeddmen kullec. Voilà. Xdem, d kečč i d technicien, d kečč i d le réalisateur, d kečč i d l'animateur, akken i qqaren, d kečč i. Malgré ça, Yidir, il y a certains, ad d-ruḥen tiswiɛin, qqaren-iyi, la tiswiɛin ad d-qqaren d yir awal. Ad txedmeḍ akka. C'est-à-dire, win ur neẓri ara amek i d-yettas leɛtab s ways. Ur s-teɛǧibeḍ ara. Tu ne peux rien faire. Eh ben, tiswiɛin, awfan, ma ara yili, tsemma ad nuɣal ama la critique. Yeɛni, ama dans n'importe quel domaine. Tura ma yili yiwen yefka-d, yeɛni, ṛṛay, tikti, neɣ acu, awfan ad d-iseddu l'argumentaire-ines. Absolument. Xaṭer ma yella tura yeshel ad neqqar ayen i ɣ-yehwan akkagi, mais ma ara yili ur yesɛi ara une base argumentaire, tin ur nezmir ara ad s-nini d la critique. Tin nezmer kan ad s-nsemmi d rregmat, d asfuǧǧeɣ, voilà, yeɛni d wagi nekkini d ṛṛay-iw ɣef annect-agi, awfan mkul yiwen ma d-ifka ṛṛay-is yelha, nekkini j'accepte tous les avis. Au contraire, ttḥewwiseɣ ɣef widak-nni i d-yekkaten. Xaṭer ma d widak-nni kan i d-yettcekkiren, ur ttavansiɣ ara, ur ttaẓeɣ ara ar zdat. Mais mi ara yi-d-yefk yiwen ṛṛay, i d-yini wagi mačči akka, neɣ diri-t, yerna ad yi-d-yefk l'argument, c'est-à-dire ad yi-d-yargumenti, nekk d widak i ttnadiɣ. Nekkini tidet. Mi ara yi-d-tiniḍ ccɣel-agi yeɛwej, yerna yi-d-tesfehmeḍ ayen, teẓriḍ, ad k-awiɣ, ad nefṭer, ad nečč imensi, et cetera. D ṣṣeḥ. Non, ama l'argument xaṭi, wala xaṭi. Mi ara yi-d-tefkeḍ l'argument, ad yi-tqennɛeḍ, ad d-tiniḍ, voilà, ṛṛay-agi mačči akkagi, parce que akka, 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 akka. Ah, dinna steɛṛfeɣ yes-k. Mais nekkini ticki ad k-id-yini yiwen, ad ak-yini, ur yi-teɛǧib ara ṣṣut-ik, teẓriḍ, ṣṣut-iw un peu spécial, la voix. Ma ur yi-teɛǧib ara ṣṣut-iw, ur nsell ara. Ur nsell ara. Ẓriɣ akka acu ɣef yebɣa ad iṛunsi, ha? Balak d lsidi-nni, neɣ? Amer d lsidi-nni. Yettḍeggir-it-id. D acu? Neɣ d le lecteur-nni-inek, wissen. Le lecteur akken yezmer lḥal, yeɛni. Yezmer lḥal, yeɛni. Acu hada di lɛawal, yidi. Yidi. Parce que yexdem une extraction de, tiqdimin. Maɛlic, c'est dommage, on peut pas bricoler tura. Donc, ad nkemmel kan akka, ad nkemmel ciṭuḥ, attan d 10. Newwi-d quand même d 10, aṭas i d-nelḥa. Acu akka i d-iniɣ tura? Nɛawed. Ma yella wara d-issiwlen, wara d-issiwlen, mulac, on va conclure, xlaṣ. Nniɣ-as kan llant kra n lexbarat-agi, ma yella diɣen d acu ara ternuḍ, llant quelques petites informations. Ḥemmleɣ ad tent-id-jemɛeɣ, xedmeɣ-tent di site toutizi.com, anda nettak-d création d'association, yella kra, llan sin lexbarat sseḥzanen. Yiwen di tama n At Ziki, anda yewweḍ-aɣ-id lexbar belli Ḥaǧ Ḥemmuc, ad t-yerḥem Rebbi, ad t-yeɛfu Rebbi, c'est un ancien militant du FFS, la section n At Ziki, fédération n Tizi Uzzu. Donc, azekka ara yettwanḍel i cimetière, di tmeqbert n Giger Mehdi n At Ziki. Ad d-ifk Rebbi ṣṣber i imawlan-is, u ad t-yeǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Donc, wakini c'est un avis d-yeffɣen, nwala-t di internet-agi, imdukal sur internet, les amis sur internet, ttpartajin les informations. Nesla yewweḍ leɛfu Rebbi, ad t-yerḥem Rebbi, Mass Ḥaǧmi Ḥemmuc. Taddart n Iger Mehdi deg At Ziki, ad t-yerḥem Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i imawlan-is. L'avis nniḍen de décès yeffeɣ-d diɣenni di tɣamsa, wagi d les familles Ɛmer akked Leɛrej n Tizi Wezzu, anda i d-ssuffɣent lexbar akini yesseḥzanen, i d-yeqqaren belli yewweḍ leɛfu Rebbi Ɛebdelmumen Ɛmer, mbeɛd yehlek acḥal ayakini, yewweḍ leɛfu Rebbi ass n ssebt akini 16 furar di Paris, leɛmer-is 66 iseggasen. Win yebɣan ad t-walin neɣ ad refden le corps-ines i l'hôpital Pitié-Salpêtrière de Paris, ass n ttlata-yakini 19 furar ɣef 1 uzal, u ad yettwanḍel le même jour di le carré musulman du cimetière de Thiers. Ad t-yerḥem Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i imawlan-is. Ad iniɣ, imi d amdan i ssneɣ. Tessneḍ-t? Ssneɣ-t, n taddart-nneɣ. Oui, ad t-yerḥem Rebbi. Ad t-yerḥem Rebbi. Donc, ad iniɣ, ad yazen Rebbi ṣṣber i imawlan-is. Ad ɛezziɣ gma-s Selṭan. Oui. Akked yessetma-s. Ad iniɣ. Ad d-ifk Rebbi ṣṣber merra. Ad d-ifk Rebbi ṣṣber. Yewweḍ anda ara naweḍ. Oui. Ad ig Rebbi n at lǧennet. Absolument. Akka qqaren imezwura-nneɣ, imi ara yaweḍ leɛfu Rebbi yiwen, ad ak-yini, yedda deg ubrid i ara neddu, yedda deg ubrid ur nxellu, ur nxellu. Yewweḍ anda ara naweḍ. Voilà, akka, ad d-ifk Rebbi ṣṣber. Yella i Leqran yeqqar-d: "Inna lillahi wa inna ilayhi rajiɛun." Nruḥ-d sɣur Rebbi, ad nuɣal ɣer Rebbi akken ma nella. Ad d-ifk Rebbi ṣṣber akk i imawlan, wid iḥeznen akk i ussan-akini. Ddunit tettɛeddi, kul yiwen nnuba-s. Il faut pas yiwen ad yuqem, u ddunit tettkemmil. Ay, ma d asmi ara tt-iḥbes Rebbi, melmi yebɣa, d Rebbi kullec deg ufus-is. Nekkni aql-aɣ deffir-sen. Ur neẓri ara acḥal ara nernu deffir-sen. Absolument. Donc, d tikini i d lexbarat-nni i bɣiɣ ad tent-id-awiɣ. Llant petites informations, diɣen les créations d'associations i d-newwi sya u sya. Tagi, yiwet l'association, comité lotissement Sidi Ɛeggad, i la commune Tizi Wezzu, anda aselway-ines Mass Lasfer Ǧaɛfer. Tella la création d'association diɣenni écologique Ibakuken, i la commune Makuda, i d-yettwakrayen ussan-akini, ass n 10 janvier iɛeddan, di la piscine Makuda, aselway-ines Mass Feddul Ɣiles. Le siège-ines i taddart Ibakuken, la commune Makuda. Voilà, c'est des associations, mouvement associatif de lɛali, ma yella ttafqen wid yettilin ad xeddmen fell-as, voilà. Tella une petite annonce, ma tebɣam ad tt-id-nini, la location, yiwen yebɣa ad yessekru yiwen n hangar n 700 mitrat carré, yesɛa une charpente métallique, 7 mètres de hauteur, toute commodité, i Tala Ɛetman, i Tizi Wezzu. yezmer ad yessiwel ar wuṭṭun akini, 0554 84 29 93. Donc, wikini i d lexbarat i bɣiɣ ad ten-id-fkeɣ akkagi. Ad ten-id-tafem akkit i le site iwumi neqqar toutizi.com, toutizi.com. C'est un site d'information. Azekka ṣṣbeḥ lexbarat akini ad ten-tafem dinna, anda wid ur tent-iwala ara i l'émission akini, yezmer ad tent-iwali i le site-nni, ça peut lui être utile. Voilà, lexbarat i d-nettawi, c'est des informations de proximité. D acu ara d-tiniḍ nniḍen, a Yidir? Ur ẓriɣ ara ma mazal ad rnuɣ kra n wawal neɣ Akken tebɣiḍ. Ass-agi aṭas ur d-ssawlen ara aṭas, ur ẓriɣ ara. Ɛni branchin akk ara ḥedd lacya nniḍen, balak, il y a un très grand match ass-agi. Manchester, ya. Anda ara d-yeddu isem n JSK? Tettum-aɣ akk. Non, mais bɣiɣ ad k-id-iniɣ, yeɛni, ma d-nuɣal ɣef JSK. Tura twalaḍ, ad d-nini, tellement yuḍen le football-nneɣ. Deg wacu deg i yuḍen? Yuḍen di le spectacle. Le football-nneɣ ur yesɛi, il n'a pas d'esthétique. Ur yemliḥ ara acku ulac deg-s le spectacle. Tagi d tamezwarut. Le football-nneɣ daɣen diri-t s le comportement. Je dis bien le comportement des joueurs envers l'arbitre. Ma yeṣfer l'arbitre, atan ččan-t di 20 yid-sen. Yeṣfer dayen, yeṣfer. Ɣas akkenni ad d-nini l'arbitrage yeččur d l'état, ur qqar ara yeɛni nesɛa un arbitre correct, mačči, et cetera. Donc notre football yehlek yeɛni en général, sur tous les plans. Il est malade. D acu, d annect-agi i yeǧǧan, yeɛni, la jeunesse-nneɣ, ilmeẓyen-nneɣ, ḍewwren iman-nsen, ils se sont tournés vers les clubs-agi étrangers. Le spectacle ttwalin-t. Nekkni ma kini win ayɣer i ttsupportin winna, ayɣer, parce que c'est du spectacle i d-ttaken, ad kecmeɣ ɣer lestad nekkini akken ad waliɣ les joueurs ad ttnaɣen, neɣ wa yekkat wa, neɣ wa, dayem d abunyiw kan i yettenkaren di lestad. Alors que le football tura, ilaq ad yili, c'est du spectacle. Ad iruḥ yiwen ar le match, ad iwali un match de football, déjà ilaq ad izhu, ad idhu. Ad iwali du très beau football, ad iwali, ad isnuffes, et cetera, et cetera. Voilà, c'est tout ça. Alors tura nekkni yuɣal le football-nneɣ tellement yecmet, tellement ur yemliḥ ara, tellement ulac deg-s le spectacle. Donc tura, les Algériens, acu i xeddmen? Ils se tournent vers les équipes européennes. D acu i ttabaɛen dinna? C'est le spectacle-agi. Tura l'Algérie tefreq ɣef sin. Déjà, l'Espagne tefreq-aneɣ ɣef sin. Nnefs des Algériens Barça, nnefs Real. Donc, ma twaliḍ widak-nni, c'est du beau sport. Waḥeqq Rebbi, nekkini ma waliɣ le match-nni, ttwehhimeɣ mi ara yeṣfer l'arbitre la fin du match. Tellement ur faqeɣ ara amek i d-iɛedda les 90 minutes-nni, yettwali-tent Rebbi d 10 dqayeq. Am akken leɛben 5 dqayeq la première mi-temps, 5 dqayeq la deuxième mi-temps. I tura ad twaliɣ, c'est malheureux de le dire, mais c'est la vérité. Ad twaliɣ les matchs-agi nneɣ, le championnat-agi-nneɣ, bɛad qqimeɣ, les 90 minutes-nni, nekk yettwali-tent Rebbi d 24 heures. Absolument. Tellement la monotonie, winna yettbelɛiṭ, winna iɣelli, winna yekkat, winna les trucs, les trucs, et cetera. C'est-à-dire, pourtant, c'est interdit akk leḥwayeǧ-nni. Il est mal géré, wannect-nni. Il y a une mauvaise gestion de tout cela à tous les niveaux. Donc, ma twaliḍ winna umbeɛd yuɣal, c'est pas du spectacle. Donc, ad tmulleḍ. Ha-t-a tura wacu yeǧǧan am ass-agi tura, c'est tout à fait normal, ula nekk mi tura yettmekti. Autrement, ula d nekk ur ttaseɣ ara ar l'émission. Ur ttruḥuḍ ara. Ad qqimeɣ ad waliɣ Manchester ɣef iman-iw, yeɛni, wakken nna-t-id kan akka, i wakken ad nqeṣṣer. Absolument. Mais nniɣ-ak, voilà, d annect-agi, malheureusement, nekkni cfiɣ Ad truḥeḍ ad twaliḍ JSK, ad yemmet Lmuludya. Ur k-d-ittṣaḥ ara umkan. Pourquoi ? Parce que tu es sûr d'avoir du beau spectacle sur le terrain. Absolument. Ad twaliḍ amek ileɛɛeb Ɛli Petit Ballon, ad teẓreḍ belli yella Ɛli Ben Ccix contre winna, neɣ c'est du beau spectacle i nettwali. Absolument. Imir-nni, il y avait ce spectacle. Imir-nni, ur nectaq ara ad nwali le football européen, brésilien, isem-is, de l'Amérique latine. Acu, pourquoi ? Ayɣer ? Parce qu'on avait aussi notre beau football. Donc, chez win kan wali ailleurs. Mais tellement le football-nneɣ tura yuɣal messus, diri-t. Et donc, automatiquement, tmuqleḍ anda ad twaliḍ match, yerna tura s ttawilat-agi yakk, twalaḍ les satellites, les chaînes de télévision-agi, tura ddunit tuɣal c'est un petit village, donc dagi i yeǧǧan lɣaci tura smuqlen ad walin spectacle anida nniḍen. Ḥader kan ad ttuɣ Amal, teẓriḍ gezmeɣ-as zgelli, mi d-issawal Naṣer. Ad nɛiwed ad s-id-nsel, parce que tessawel-aɣ-id tameddit-akini, tebɣa ad d-tini awal-is, ad s-id-nsel. D'accord. Bah, écoute, ils sont merci. Xedmen les entraînements u xlaṣ. Azul, lɛeslama. Azul fell-ak a Dda Muḥend, ça va ? Ça va, lḥemdullah. Mačči d Amal i Lyon ? Exactement, tufiḍ-tt-id. Très bien, lɛeslama. Amek, ça va ? Ça va, lḥemdullah, kenwi, ça va ? Ça va, lḥemdullah. Yella d acu ara yi-d-teḥkuḍ ass-a ɣef JSK neɣ walu? Nekni la yettraǧu les nouvelles, ma yella kra nsel. Rien. Teṭṭef ddeɛwa, xeddmen les entraînements u xlaṣ. Eh ben, c'est l'essentiel. Nettprépari tameddit-agi ad nexdem, normalement, ad nawi akk le reste, l'information. Voilà. Mais il n'y a pas grand-chose. Apparemment, ils s'entraînent, stade 1er novembre. En attendant, balak ad xedmen un stage quelque part. D'accord. Bah, écoute, l'essentiel, d'entraîner sérieusement et puis voilà. Ah, bien sûr. Après, dans un cadre weḥd-nsen kan, voilà, dans à droite, quoi. Voilà, ad iqqim, ad xedmen discrètement, ccɣel-nsen s tsusmi, quoi. Oui, oui. I lmatch-nni n 23 mars, tréserviḍ ad truḥeḍ neɣ xaṭi? Bɣiɣ ad ruḥeɣ, mais ad d-nini ncallah, nekkini dans ma tête ad ruḥeɣ. Aqerruy-iw, j'ai décidé ad ruḥeɣ. Ah, ilaq ad tréserviḍ, ḥader, ma ulac teṭṭfeḍ amkan. Ah, je sais, je connais quelqu'un sur Paris, il m'a été réservé, oui. Voilà. Allez. Ncallah, ad d-nini ncallah. Voilà. Ncallah. Ncallah. Yelha lḥal. Yelha lḥal, ad d-nini yelha lḥal d iṭij. D iṭij dinna ɣur-wen, ah, c'est bien. Oui, oui, d iṭij, d les vacances n warrac. Ah, bah, c'est très bien. Il faut profiter. Voilà. Il faut profiter. Voilà. On profite, ouais, c'est ça, les vacances, hein. Bien. Nesteɛfu yak cwiṭ ɣef tmekrawt-nni n zik akk. Bien sûr. Belɛali. Et surtout, tu commences à 6 heures du matin, du coup, à 6 heures moins quart, ilaq ad tekkreḍ, Ouais, ouais. Voilà. Dinna, ça travaille très tôt, hein. Ilaq, ouais, ilaq. Akka, iwɛer umɛic dagi. C'est vrai, Fransa, il a tout, oui. Nekni dagi s leɛqel akk, ad d-nekker ɣef Ça n'a rien à voir. C'est pas le même rythme, quoi. C'est pas le même rythme. Dagi xedmeɣ akk lexxer kan. Ah, bah, écoute, hein. Ah, bien, on a, inchallah, il m'a resté, inchallah. Voilà, bien, on sera obligé ad nexdem. Voilà. Ah, c'est sûr, oui, non, oui, non, iban, hein. Ah, je suis taṣebḥit i ixeddmen f tmeddit-nni, qqaren akkenni. Bien sûr. Tameṭṭut txeddem ɣef temɣer. Ah, akka, obligé, yiwen bac ad iɛic tameddit, ilaq ad ixdem ṣṣbeḥ. Absolument. Ad ɣ-d-ifk Rebbi kan lehna d ṣṣeḥḥa, ncallah. Ncallah, ncallah. Voilà. Voilà, akka. Tanemmirt-ik. Akka, yesselmek, et puis, à la prochaine fois, ncallah. Ncallah, tanemmirt-ik. Aya, tɛawen lehna. Salam. Ruḥ lwayt. Tanemmirt i Amal, i ɣ-d-issawlen di Lyon, donc tettiki-d tikkelt ar tayeḍ tedwilt-akini, teqqar-d awal-is u tḥemmel diɣenni ad tetbeɛ d acu leqdic n la JSK, tḥemmel ad tẓer. Amek, a Yidir, amek ara s-nkemmel, amek ara tt-nfak? Cukkeɣ ad tt-nfak awal ɣef la JSK. Oui. Ayen i yi-iɛeǧben, yeɛni di leqdic-agi. Crif Mellal. C'est sa communication de proximité. C'est la première fois, yeɛni, nwala, yettruḥ ar tuddar, voilà, tagi, c'est très important pour la JSK, xaṭer ilaq ad d-terr, akken i qqaren, tarwa-s ar ɣur-s. C'est un très bon, yeɛni, moyen qu'il utilise. Awfan, si ar zdat, daɣen ad ilint, ad tili la communication à travers d'autres réseaux. Absolument. Axaṭer tura akkagi, il faut faire vraiment, ma ad nini, un matraquage médiatique. La JSK, belli la JSK tuɣal mačči d tinna kan yellan avant, tura c'est, am i qqaren, new look, hein, tuɣal-d avec un look nniḍen. Et puis la txeddem s les objectifs. Donc, aseggas-agi sɛan objectif, sfehmen-t-id irkelli les responsables de la JSK, c'est le maintien et c'est la formation d'une équipe. Absolument. Qui aurait Rebbi, ils sont sur la bonne voie. Oui. Le maintien iban, déjà, c'est un objectif qui est atteint. Umbeɛd yeqqim-d balak la formation de l'équipe, mazal, yeɛni, mais si ar taggara le championnat, je pense que ad sɛun tikti à peu près d anda acu n uḥric ixuṣṣen, la défense, neɣ le milieu, neɣ l'attaque, et cetera. Yettsemma ad compléter l'équipe. Et je pense, umbeɛd, pour la saison prochaine, dinna ad bdun ad ttfiksin les objectifs. Gal, aseggas-agi nebɣa ad nklassi pas deuxième, neɣ premier, neɣ ad nawi la coupe, neɣ et cetera. C'est-à-dire, qui aurait Rebbi, ils sont sur vraiment la bonne voie. Non, sɛan diɣen, tesɛa zzher JSK, nekk d acu kukreɣ, ttkukruɣ nekkini, parce que j'anticipe parfois, sɛan un très grand entraîneur, Franck Dumas. Bien sûr. Ki d-iniɣ ṣṣeḥ, c'est un très grand entraîneur. Il est humain, mais il est dur. Mais akka qqaren akkenni, qui aime bien, châtie bien. C'est vrai, il est dur avec les joueurs, mais diɣen ur yettḥadar. Ki j'ai remarqué ça, yiwen ubrid poser-as la question, nniɣ-as, vous devenez un peu paternaliste vers, yenna-d, il ne faut pas oublier belli sɛiɣ mmi, c'est l'âge-nsen. Yenna-d, alors, mi ara ten-yettwali, yettwali-ten am arraw-is tiswiɛin. Eh ben oui. Donc, mais d acu, ilaq ad smeḥsisen, ma ur smeḥsisen ara, c'est un problème. Donc, ma ur smeḥsisen ara diɣen imḍebbren. La JSK, j'espère que jusqu'à présent, Chérif Mellal, il a démenti tout problème de ce genre. Yid-s, on a toujours confiance i Franck Dumas. Parce que si sont cwiya kan yuqem, ma iruḥ d tawaɣit. Ma iruḥ d tawaɣit, wala d-tawiḍ, wala. Nek, ma yella, nekkini daɣen, je pense, hein, belli il est conscient de cela, c'est-à-dire, daɣen, xaṭer une équipe, c'est un tout. Oui. Mačči kan d les joueurs, hein. Oui. Yettekki ula d le staff technique. Donc, nekkini, ma yella ur yexdim ara akken, ma yella ur yesɛi ara confiance deg yiwen weḥric deg-sen, di les joueurs neɣ deg winna, ça ne peut pas marcher. Ilaq la confiance-nni ad tt-yesɛu di tout le monde, ama di l'entraîneur, ama di les joueurs. S wannect-agi yezmer ad d-iformer une équipe, parce qu'une équipe, mačči d yiwen le compartiment, tesɛa aṭas les compartiments techniques, kada, et cetera. Donc, nekki icba-yi-d Rebbi yesɛa cette idée, c'est-à-dire de maintenir tout le groupe. Parce que tura yebɣa ad d-iformer l'équipe. Bac ad d-iformer l'équipe, ilaq s l'équipe technique akked les joueurs ara ileɛben. Donc, je pense que sya ar taggara n le championnat, ad yesɛu vraiment une idée sur tous les compartiments du club. Oui. Mbeɛd dinna, ma yella iwala anda yella lexṣaṣ, neɣ anda ara irenforcer, neɣ ḥaǧa, et cetera, il va le faire. I wakken-nni ad ifiksi un objectif pour la saison prochaine. Absolument. Donc, et c'est la démarche i yellan zik asmi yella Zibuḍ, kul akked Xalaf. Donc, ils avaient cette discipline, rigueur, et cetera. Ɣef les joueurs, hein. Un joueur, yettaweḍ-it s axxam, est-ce que yeṭṭes neɣ xaṭi? Parce que c'est un match important, un joueur, et cetera. Donc, voilà, yeɛni, anda tessaweḍ la discipline n zik. Donc, malheureusement, mbeɛd, il y a eu la coupure. Winna isem-is Zivotko, ḥebsen-as, ils n'ont pas renouvelé son contrat de travail. D ayen i f-iruḥ. D ayen i f-iruḥ. Donc, netta yuɣal-d pour jouer le rôle-ines d'entraîneur, am akken, am la saison passée, iruḥ en congé, yuɣal-d. Et bon, asmi yesteqsa ad d-yawi, enfin, yeẓra belli un problème quelque part, d acu yellan, donc, le renouvellement de son permis de travail n'a pas eu lieu. Ur s-renouvelin ara le permis de travail-nsen. Ayɣer? Parce que il n'y a pas 86 waqila. Waqila, 86, neɣ ma 87. Donc, ur s-renouvelin ara le permis de travail. C'est-à-dire, il n'y a pas eu de demande de renouvellement. La JSK ur texdim ara la demande-ines de renouvellement du permis de travail n Zivotko. La demande-nni ilaq ad tt-xedmen ar le ministère du Travail. Donc, annect-nni ur, ifhem iman-is. Annect-nni ur d-yeḍra ara, ifhem iman-is. Ifhem iman-is, c'est dommage. Voilà, iruḥ, voilà, c'est dommage. Iḥemmel la JSK, voilà. Mliḥ. C'est dommage. Et quand même, il a fait la gloire de la JSK. Mais bien sûr, bah, yeqqim ur ẓriɣ ara, une dizaine d'années, une dizaine d'années, la JSK, avec les scores qu'il a eu, et cetera. Mais parce que c'était une équipe qui travaillait avec des objectifs. Absolument. Yettplanifyi lxedma-ines. Yettplanifyi lxedma-ines, et puis, akken qqaren, il avait de la rigueur, la discipline, c'est la discipline. Ma yella ur tentraîniḍ ara, neɣ tkumaṣiḍ, akken qqaren, tkecmeḍ deg wayen. Yerna tellement les joueurs ẓran belli il n'a pas intérêt ad ixdem ayen qqaren, ayen ur nlaq ara, donc uɣalen akk disciplinés, et cetera. Ad ikcem sur le terrain, yeẓra d acu ay yexdem. Voilà. Il est obligé, ça, ce qu'on appelle l'obligation de résultat. Truḥeḍ ad txedmeḍ, ilaq ad d-tawiḍ un résultat. Donc, ils avaient cette obligation. C'est-à-dire, asmi ara nuɣal, ad nuɣal kan akka ciṭuḥ ar le football-nneɣ, asmi ara nuɣal, les équipes ad xedment avec obligation de résultat. C'est-à-dire, ad fixin un objectif, l'objectif-nneɣ aseggas-agi, ata d wagi, et puis, ad nẓer, à la fin, newweḍ l'objectif-nni neɣ xaṭi. Oui. Alors, ma newweḍ-it, dɣa atan, c'est bon, ça veut dire, on a appliqué toutes les étapes et on a pris toutes les mesures qu'il faut, et cetera, i wakken ad naweḍ ar dinna. Ma yella ur newweḍ ara le résultat-nni, ilaq ad nefk leḥsab. Pourquoi? Ayɣer? Tura ma c'est des raisons, ad nini, objectives, et cetera, et cetera. Atan iban, il y a eu telle et telle et telle difficulté, banent belli c'est des trucs, akken i qqaren, qui ne dépendent pas de la volonté de l'équipe-nni qui est chargée d'atteindre le résultat. D'accord. Mais ma yella ur tjustifiyeḍ ara, a Si Mohamed, ilaq ad txellṣeḍ. Oui. Voilà, c'est comme ça que fonctionne toute équipe dans toute entreprise. Absolument. Obligation de résultat. Mi nekkni dagi di tmurt-nneɣ, ulac acu iteddun avec obligation de résultat. Absolument. Ama d les entreprises, ama d les collectivités, ama ulac. Kullec, akken i qqaren, on navigue à vue, et cetera. Ulac wa iḥasben, ulac wa d-ifken leḥsab. Il y a même pas de projet. Truḥ ɣer tɣiwant i k-yehwan, efk-id le projet de l'année. Ulac. Teǧǧiḍ bḍun idrimen. Voilà, yewweḍ-d le budget, yewqeɛ biḥwaṣu, d'accord. C'est tout. Voilà. D awal lɛali. Donc, mais, ma kan nwala ar JSK, nekkini walaɣ belli ddan d ubrid-agi. C'est-à-dire, il se fixe des objectifs et avec des obligations d'atteindre les objectifs. Tanemmirt-ik a Yidir. Ad nuɣal kan ar wakini, donc, ini-yi-d kan a Yidir, wakini, anda zemren ad t-id-afen? Alors, tura wagi, l'album-agi, atan, normalement, yella di les kiosques, enfin, wagi yeznuzun akk les disquaires dagi Tizi Uzzu. Il a été distribué, À partir du 3 février. Voilà, donc, voilà, Tawekka, d isefra avec une musique, amek i s-qqaren? C'est du slam. Qqaren-as le slam. Voilà. Le slam, donc, yeffeɣ-d ar les éditions Massinissa. Massinissa, édition Massinissa. Donc, d isefra avec une douce musique, nesla di kra dinna, donc, yuqem Yidir Bellali, d lɛali, tida, acḥal yeswa? Wallah, ma ẓriɣ acḥal, mačči nekkini. Nekk ur znuzuɣ ara. Mais non, yettnuzu au prix du CD normal. Très bien. D lɛali, ay d-tessufɣeḍ akked Yidir, moi je suis sûr d lɛali. Ɛza Rebbi Muḥend. Chip sans voix. Winna, voilà. Les échos que j'ai eus fell-as, dɣa akkagi mlaleɣ-d kra n yimdukal i s-yeslan déjà. Bon, yeɛjeb-asen. Apparemment, il y a de, am akka, il a une autre manière de voir les choses, amek i tent-id-nniɣ. Mazal nehder d ayen i sen-iɛǧben. Kul mi ara d-nuqem akka, nesmekti, on vous le recommande, atan yella daki, dans les bacs akka, qqaren akka. Voilà. Daki di Tizi Uzzu, tzemrem ad t-id-taɣem. Yidir Bellali, Tawekka, Tawekka, voilà. Ẓriɣ keččini, ma txedmeḍ un texte, il a un peu de philosophie, un peu de recherche, voilà, mačči kan asefru kan, llan kra, voilà, llan kra kan asefru kan ur tɛeddi. Llan kra ttqelliben kan la rime u xlaṣ. Voilà, ouais, mais c'est un travail, amek ara d-iniɣ, i d-yettekken, c'est, bon, yettekk-d si les lectures-inu. Ḥemmleɣ ad ɣreɣ. Qqareɣ-tt, ama s tmuɣli d wayen ttwaliɣ, et puis aussi, bon, qqareɣ ungalen, qqareɣ idlisen akk i d-yettmeslayen ɣef. Absolument. Voilà. Voilà, Yidir Bellali, Tawekka, on vous le recommande. Voilà, mazal ad nuɣal ɣur-s, ad nehder fell-as, ad s-sleɣ mliḥ. Maɛlic, non, y a pas de... Mačči akk ur tent-id-nxeddem ara akk, yeɛjeb-iken, acḥal i llan isefra? Llan 17. 17 isefra. 17 isefra, Tawekka, yasma. Ɣas ma. Ɣas ma, ɣas ma, ɣas ma, akka ur ssineɣ ara di. Lewṣaya, ur ẓriɣ ul-iw afrux, tigdi-w, tigdi-w, iṭij, iṭij, timeqwa, timeqwa, lmut, lmut, nebɣa, rebbaɣ-d ṣṣber, targit n temẓi, azenzani, amsebrid, aseggas. Voilà, voilà. Donc, prise de son, Mourad Hamadi, mandole Saïd Kermas, banjo Saïd Kermas, guitare Bazou, synthé Mourad Hamadi, arrangement Mourad Hamadi, programmation batterie Mourad Hamadi, bendir Majid Aɣarmiyu, paroles Idir Bellali, musique Mourad Hamadi, studio Massinissa Recording. Voilà, ncallah ad yili lɣaci ad s-yeslen, voilà, tanemmirt, tanemmirt-ik a Yidir. Voilà, amek ara nfak cwiya n taɣect, ciṭuḥ n taɣect. Tura, puisque wagi atan ibluki-yak le CD zdaxel. Yugi ad irelansi, sya ad relansi, yugi ad irelansi. Maɛlic, ma tebɣiḍ ad sya ad relansi, tesɛeddiḍ abɛaḍ tezlatin. Ad nesɛeddi tuɣac, anta ddunit, neɣ lebɣi win-it. Neɣ winna bɣiɣ. Lebɣi. Lebɣi. Voilà. Ihi, ihi, ad k-iniɣ kan tanemmirt tameqqrant a Yidir, imi tqebleḍ truḥeḍ tɛezzreḍ yid-neɣ dakini, tedwilt akini. C'est avec un très grand plaisir, yeɛni, i k-walaɣ teqqimeḍ yid-i dakini. J'espère il y aura d'autres occasions bac ad nemlil akken. Ah, tanemmirt a Muḥend, bah, le plaisir est partagé, ula nekkini s lferḥ i d-ruḥeɣ wakken ad nesɛeddi, xaṭer ilaq ad nettfaras, lweqt yettɛeddi, ddunit d nfuṛes akka tagnit-agi, aql-aɣ nemmeslay-d ma ɣef JSK, ma ɣef leqdic ayen i xeddmeɣ nekkini. Oui. Bah, ssarameɣ belli ayen i d-nenna, nenna-d kan tamusni-nneɣ. Absolument. Akken iqqar Lewnis Ayt Mengellat, nekk d ameddaḥ ur nettṣeḍḥi, oui, yettbeddan tawwurt tawwurt, ayen yenwa d tidet ad t-yini. Voilà, nekk nniɣ-d ayen nwiɣ d tidet, nniɣ-t-id. Oui. Meɛna ça ne veut pas dire d tidet i d-nniɣ. Voilà. Oui. Voilà, ḍemɛeɣ nusa-d di fessusit, ma yella kra i d-neɣleḍ, neɣ i d-necceḍ, ad d-nini, ad aɣ-surfen kan, yelha ssmaḥ. Voilà. Voilà. Tanemmirt-ik a Yidir, ad ken-neǧǧ cwiya lmusiqa-yakini, taɣect-akini, lebɣi n Yidir Bellali. Tin ara itekksen ṭṭlam, dima d leḥḥu ɣer zdat. Ad ceɛleɣ di mkul axxam, s kra ara nadin ufan. Fell-aɣ ad yekfu ttexmam. Bɣiɣ ad qqleɣ d tayri, ad ṣaḥeɣ merra i medden. Ad yezreɛ ubeḥri, ad d-mɣiɣ deg wulawen, gar-aneɣ yiwwas ar tili. D nettat ara iḥekmen. lxir d lehna, wid nniḍen i d-iteddun. Ma yebɣa Ṛebbi, ad newwet JSK, ad newwet ayen akk i yebnan tudert ar zdat, yebɣan ad d-yili yid-neɣ, ad iɛeddi yid-neɣ, wa nemlil wiyaḍ diɣen, wid ad d-yessawalen sya u sya. Tanemmirt-ik a Yidir, awal aneggaru ɣur-k. Ba, akken i d-nniɣ Silina, awfan nesɛedda tagnit telha. Ad d-iniɣ kan JSK, aql-aɣ yid-m, am yiḍelli, am ass-a, am azekka. Ur cukkeɣ ara ad teḍlem. Acku balak ahat c'est pas par chauvinisme ara d-iniɣ annect-agi, meɛna nekki iwala-yi-d Rebbi, ayen akk i d-yeḍran di lfutbol-agi algérien, cukkeɣ nekkini iwala-yi-d Rebbi JSK leɛmer teḍlim un club, neɣ tessekcem iman-is deg wabɛaḍ txazabiyin, neɣ acu. À dire, JSK a été toujours cool. Non, mais wagi ilaq ad t-id-nini, yerna ad s-d-nettɛawad, acku ahat c'est le seul club qui n'a rien à se reprocher. Akka? Ixeddem dans les règles, tekcem-d asmi d-tekcem, yeɛni, même asmi tella National 2, et cetera. Donc, c'est un club, yeɛni, qui a été toujours persévérant. Il avait un objectif, surtout porte-flambeau de la revendication de l'identité amazigh, et cetera. Donc, mazal-it ar ass-agi, donc, ur nezmir ara ad d-nini ad s-nexḍu i JSK. Voilà. Voilà, tanemmirt, merci. Ṣaḥit.